Ka nai a tih ciah ding a, 115. Hih tangah i kimuh theih, lungdam ing, nungah khatvei kong pai a zong, nung kha ma, mate khatvei kimuh khin a, tuna a nih veina i ciangah ka lungdam. En ciangah lasak ding pen bel, tuna ka gen mah ua sian ka sanggam ahih ciangah amah tungah ap mai leng ci pian. Ina hih tuni kong thugen ding pen US a upadi thu hi na mate. A topic pen, a topic pi thum maw. USA court system mate, တရားရုံး system pen bangdan hiam, bangdan a om hiam cih pi khat. A nihna ah, nupa tawh kisai mate. Hih a kitenna, kikhenna, domestic violence i upadi teng pen bangdan om hiam cihna. Tua ciangah number thumna pen parenting mate, hih lamah US i tun tak ciangah tate pen bangci banga kipantah ding hiam, upadi tawh a kaih, a kituak dinga bangci banga kipantah thei hiam, upadi in ah bangteng khunpiu in ah, upadi in ah bangteng khunpiu lo in ah, mawhna mate, criminal suak thei hiam cih tua thum pi teng tawh, tua dinga gen ni na. Ka thugen tak cianga, na tel lo a om le mate. A format nam khat a laih ning in la maw. Ken kong gen, ong gen ning in la tua pana dotna na neih uh le mate. Ong dong leu cin mate, tua dana a pian a lana kiho leng pen, na tel lo teu zong pen a man langa ken zong dong thei pah, tua cianga a kisam penpen te mah gen thei pah ding i cianga tua dana zang zo ni mate. Ina. Ka gen kawma mate, ina, hi a pian lana a kiho dana mate, conversation dana nei leng pen thi yau zaw ina um ing. Tua cianga, a patna pana a topic tua teng thum dana koih ni la tua pana nama khat court system maw. US a pen, nama khatna i theih zah mah banga, i theih bah banga US a freedom kici a ve mate, US i pai tak cianga freedom mi khempeuh na deih ahih cianga hia kipai kei. Ina hia US tung ta hi ngei, free ta hi ngei, ut bang kizang thei ta hi ngei. Cia kingaihsun a, hia ta, mi tampi ta hong kipai ahi ve. Ahi hanga i theihkhialhna a bang hiam cih leh US i tun tak cianga freedom pen freedom taktak hi lo. Upadi nuai-ah bek freedom om. Freedom cih tak cianga pen upadi, upadi mate, upadi, ei pau zong upadi mah hi ven maw. Upadi i a tungsiah ei le pen freedom cih bangmah a om hi lo ei ve. Ina tua upadi na phiat ngiat leh mate, upadi na ciulun ngiat leh pen nang i freedom khempeuh pen nang i ut banga a kitat thei hi nawn lo. Na pimu na ciulun dan a nang i a dan pen na san ding pen nang i freedom hi pah ei ve maw. Cina tua khat, US in tun tak cianga upadi a zui zote a ding bel freedom hi lo a. Nuamtaka kitasin thei, nuamtaka na kisem thei, nuamtaka sang kikah thei, nuamtaka lawm le gual tawh kithuah thei. Ahi hanga piamu a kiciulun tak cianga piat dan pen amau US a pen amau a dan piak tak cianga nakpi taka khauh taka a pia vat hi lo ina a nam tuamtuam a om ei ve maw, a dan nam tuamtuam a om. Ina amau tawmkhat a nuh ni tawh sawt veipi tak dan pia thei zaw uh ei ve. Tua cianga dan a ngah khet sate pen tua pana a cawlun nang pen haksa zaw. Tua khat gen khol nuam masa ing. Court system cih tak cianga US a pen civil court le criminal court om ei ve. Civil cih cianga Kawlpau a tayama cina. Civil cih tak cianga khat le khat thukim lo a mate, khat le khat kilungkim lo a, တရားရုံး taina. Upadi ciulun a hang hi tuan lo. Khat le khat lungkimna om lo. Gentehna bang ci leng pen nang na lawmte kiangah pen ken hih na inn ong sei ong tosak ning, 500 tawh ci maw. Ina na lawm in zong pen aw ci. Nang na lawm ina nang pen sei va to. Aia na sei to tak ciangah pen a man taka a kim taka to lo. Ina a sum na lak khit tak ciangah zong nang hih kik nawn lo. Tua ciangah nang na lungkim lo. Tua dante pen civil. Upadi a ciulun takpi hi lo ei ve maw. Ahi hanga khat le khat tunga kilungkim lohna om ahih cianga pen တရားရုံး kiang kitai. Tua pen civil kici ei ve. A dang civil te pen tua innkuan sung maw, kitenna, kikhenna, kikhenna khawng zong pen civil law ei ve. Mi US ah kikhen tak cianga pen upadi ciulun hi lo. Amah pen civil law nuai a om. Criminal cih cianga pen mawhna maw, mawhna laibu, upadi laibu sunga nang tua hih thei lo ding, tua hih thei lo ding, tua na hih leh tua dan ngah ding a cihte na ciulun nak le pen tua pen criminal law sungah om. US a pen criminal law pen upadi pen tam mahmah ei ve. Ahi hanga bang, a tamzaw pen bang hiam cih leh hih dana pongmana mate, i neu lai-a suah, i neu lai-a nute pate na limtaka Nute pate thu mang ding, Pasian thu mang ding, lawm le gualte it ding, limtaka na sem ding cih dan en zong pen zui zo leng pen amau i upadi pen a kizui zo hi ziau la lai ve. Tua ciangah haksa lua a vekpi a theih kei ding cih hi tuan lo. Ina ahi hanga pawlkhat ei US a i om tak cianga Kawlgama ei a cin tak kibang lo pawlkhatte pen US a amen amau pian muh dana na na tuat uh. Tua khatte pen theih huai kul e maw. Tua criminal le civil i an a kilamdanna nampi pen tua. Tua cianga tayayong i lut tak cianga zong pen criminal lam hi le pen hih nu hih pa na pen pian muh cu lun hi cia a muh nak le pen a pian dan pen thong kia ahi kei le dan ngui pia cih dan an om tomtom om ve, a kei le probation thuak cih dan maw. Ahi hanga civil lam tak cianga a dan ngui pen thong kia hi lo, sum le pai tawh kiliawsak. Nang hih pa i na inn sei toh pen na man loh manin a pen a cian lai 200 man toh khin ta hi teh, 300 man a cian lai pen na piak ding kul hi cih dan a maw. Sum le pai a, civil lam pen sum le pai tawh kihi. Nupa kikhen tak cianga zong pen amah civil lam ahih cianga pen a kikhen tak cianga thong a kia cih dan hi lo. Nupa kikhen tak cianga pen tate a neih le pen, ta, tia tu cihna pen best interest of a child standard zang ahi ve. Tate a dinga bang hoih pen ding hiam cih en uh. Bang hiam cih leh tate pen kum 18 nuaisiah ahih nak le pen amau bangmah gen pain khut nei lo ahih cianga pen a nute, a nu kiang om le hoih pen ding maw, a pa kiang om le hoih pen ding maw, khuai om le hoih pen ding maw cih, tia tu cihte na en uh ahi ve. Tua ahih tak cianga pen bangteng en uh hiam cih leh a sangkahna koi teng, a nu omna tawh kinai zaw maw, a pa omna tawh kinai zaw maw, a nute i bang hia a suimiute mate meltheihte pen om nai zaw maw, a kei leh a kua meltheihte pen tam zaw hiam, a kua in a pen a ta a dinga pen hun tampi tak pia zo pen ding hiam cih dan en uh ahi ve. Tua cianga pen, bang hia, tate pen kuan ngah ding hiam cih pen tia tu cihte na a tawpna cianga songphiat pan thei uh. Ina a tadak pen khat le khat kitabawtu a i bang hia kikhenna sa theuh mate, tua sungah pen kitabawtu a na at uh le zong pen tia tu cih ina tua le hi na ta ding a hoih pen ding hiam cih na na en ding uh. Hoih pen a sak nak le pen aman lem a thu ding ina lem a tia tu cih ina lem a thu khit tak cianga kikhen suak pan. Tua ma a tang khempeuh pen khat le khat omkhawm nawn loh pen legal separation kici ve maw, divorce hi nai lo. US a divorce i cih tak cianga, tia tu cih ina letmat a thu khit tak cianga divorce kingah hi pan. Tia tu cih bek ina a mei kipat hei. Ina khat le khat omkhawm nawn loh ahi hanga pen upadi sungah pen amau pen married hi lai veve ahi ve. Tua married hi nuam nawn lo, kikhen nuam legal separation cih tatan khat om, divorce hi nai lo maw. Na divorce ma ina upadi a ya a na tawm khat na kikhen phot le zong pen tia yong a kiten thei. Tua bang tatat khat ci om maw. Ahi hanga tia tu cih kikhen cih tak cianga pen tia tu cih ina a meng a piak machin mate kikhen om lo. Dissolution of order, tia tu cih dissolution of marriage kici ve, kitenna a kikhen tak cianga. Tua pen tia tu cih ina letmat thu tak cianga a kikhen suak pan. Ina a kikhen ma a zong pen, tua dan tate a dinga koi pen hoih pen, tate insurance pen kuan pia ding, tate i sangkah nang pen kuan ta won yu ding. Amau i insurance a nu ina piak ahi le pen insurance pana, a cover loh teng pen bangzah banga khuai ding cih khawng mate a teisia a child support order sunga pen a teisia nambat kikoih ina, tua pana kicalculate hi ina, a pa na pen ရာခိုင်နှုန်း bangzah piak kul, a nu na pen ရာခိုင်နှုန်း bangzah piak kul cih dana kituat ahi ve. Tua pana tia tu cih ina letmat thu ma tua khempeuh vak pia en ina hih pen naute nga dinga hoih pen in ci ci a theih tak cianga letmat thu pan cih dan hi. Tua cianga tua tawh kisai, tua pen criminal le civil maw. Juvenile court system cih zong om lai ahi ve. Juvenile court cih pen, dana criminal cih pen kum 18 a tungte a dinga maw, lucite a dinga criminal court hi ina. Juvenile cih cianga pen kum 18 a pha nai lote. Tua dana upadi a cu lun uh le zong pen amau juvenile court tattat om ahi ve. Juvenile court pen luci court dan a tawh kibang maw, amau kumpite na hih nang pen, upadi hih na cu lun hi, tua ni tua ni na cu lun hi, cih lai ten. Ahi hanga, amah, upadi a pen naupangte pen, amau i a piuhpin nang pen kideih zaw i cianga maw, lucite i court dan a thong sawt veipi tak kia, a kei le dan tampi tak pia cih dan om lo ina, ahi hanga naupangte a dinga pen, tua dan pimuh na neih leh, bangtang bangtang sem ding cih dan, amau pimuh, amau i dan pen namtuam, namtuam ahi ve maw tawm khat. Ahi hang, naupang khempeuh kum 18 a phak nak le juvenile court a tung hi tuan lo. Amau i a pimuhte pen a nasiat luat le maw, inn phauh burglary cih dan, robbery cih dan, murder cih dan maw, eng phak khuai mu, tua ciangah mite pen danyang nakpi tak a ngahsakte cihte khawng pen zong pen amah Luji court ah pen kipuak ziau thei ei ve. Amah a natna pen lian lua i ciangah maw, a dan pen lian lua i ciangah Luji court ah zong kipuak thei. Tua ciangah naupang khempeuh pen, naupang khempeuh 18 nuai khempeuh cih dan hi tuan lo, Luji ah zong kipuak thei zong om veve. Tua ciangah DCS, CPS na za ngei uh hia? Na za ngei lo maw? DCS cih pen no kiangah, Oklahoma ah pen a min a nam tawm khat a om tam maw? Department of Child Services maw? Ahih kei leh CPS pen Child Protective Services. Naupangte a kem thana. Hih tangah bang kici ahi a le? Oh, hi maw, Family and Child Protection maw. Ko Indiana pen DCS kici na. Tua no Family and Child Protection. Tuate tavuan pen bang hiam cih leh naupangte a dinga a kakue muh maw, naupangte a kakue na thana hi na. Tua ciangah amau a tawpna pen nute pate tawh a om kik theih nanga pen hanciam uh ei ve. Bang hanga naupangte pen tua lamah hong tung hiam cih leh a nute a pate i, a nute a pate na pen a naupang pen limtaka kem zo lo hi cia upna khat kumpite na um mawh ai cianga maw, tua dan i family services te a pau in hi na, tua zong pen kumpite ai thana khat. Tua cianga sangkah tak cianga pen US ah, sangkah tak cianga pen naupangte, i Kawlgam ah pen i sangkah tak cianga khat veve cianga naupangte ut kei le pen nute pate na a sawl zawh kei le hi cianga nusia ziau e maw. US ah pen sangkah pen mandatory ai ve. Mandatory cih cianga pen lo kah e maw. Ko Indiana bang pen tan kum 7 pana kum 18 dong pen sang naupang khempeuh pen sangah nisima a kah den kul hi ci ei ve, tau, amau mandatory a koih uh ei ve. Ina state nam tomtom te na zong pen amau upadi nam tomtom om in cina maw. Hiangah tamzawte a naupangte pen ahi kum 18 a phak mateng sang a kah den uh kul. Ina sang a kah kei uh le pen siate na pen bang hanga kah lo hiam maw? Excuse ngah hiam, ahi kei le an excuse. Excuse cih ciangah pen siavuan letmat khawng pek tawh ki excuse thei ei ve. Siavuan letmat la pa lo, bangmah genkholhna om lo ei le pen an excuse a kiciamteh maw? Tua dana tampi tak a kiciamteh a tamtak ciangah pen upadi sungah truancy kici na, tua upadi, naupangte sang kah lo, bang hanga sang, caung piak kuak muh, a muh tawh juvenile court ah naupangte ki bit kitin thei lai. A kitin tak ciangah pen a nute a pate na zong pen bang hanga na ta pen sang kah puak lo na hiam, cia a nute a pate zong kidong thei lai ve. Tua cia sang kah ding pen amau ut lo i ciangah ken sawl zo kei veng aw cih dan ding, cih dan tawh kingah lo hi tangah. Ina nong pen lo a sang na puak tak ciangah sang sungah mah a lut hiam? Hong ciah tak ciangah ina ciah kik mah hiam? Sang mah a om tak hiam cih pen nute pate i theih ding thupi. Tua ciangah tua kong gen nang laka na tel lo a mia? Hei, civil pen Kawlgam dan ahih leh pen tayama a muh. Hei, criminal pen yazawut muh. Bang pen e? Bang a muh teng? Madeng muh cih khawng, ko muh cih khawng. Tuate pen criminal ai ve. Tuate pen yazawut muh cih lunte ai ve. Ina a hoih lo. A hoih lo sem. Na khat, bang hia, a chong a gen leng maw, en hoih lo hi cia i muhte pen mate tamzaw pen yazawut muh ai ve. Khat le khat kitawng maw. Kam tawh, bang hia. Kam tawh kigen pen assault kici thei ve maw. Tua assault pen sexual, bang hia, na gen nopnate pen sexual tawh kisai hiam, tua ahih leh pen yazawut muh cih lun hi ta, cih dan. Khat le khat pen ut lopi a maw, nang kitawng le thih, ko thih le yau hi leh pen, tua pen battery kici, tua pen yazawut muh. Battery cih tak ciangah pen kisat gawp a na cin gawp cihna hi lo ina pen, nang mi khat ina, nang mi khat tungah ama i khumpiu lohpi a khut tawh va thih cih pen battery hi ziau e maw. Cih dan hi na pen upadi pen yazuat muh dan a a kituat pen tam. Tua ciangah kum 18 pen legal age ahi ve maw US ah. Tua ahih ciangah kum 18 a phak mateng pen naupangte na pen upadi, bang hiam, legal responsibility maw nei lo uh. Nute pate tungah tung. Ahih kei leh kum 18 a phak khinte a tung. Bang munah pen nawngkai thei hiam cih leh ei Kawlgam lamah pen i, bang hiam, tami hi za khawng mah khawng pen amah kum 18 a pha nai lo leh 18 a phak khin pen kingai leh pen US a pen bang dan a kimu hiam cih leh child abuse dan a kituat uh ahi ve. En amau relationship nei leh maw. Amau, bang hiam, a ki dating relationship hi leh pen mate. Dating relationship hi kha a, amau mawh kha le uh pen, a pasal kum 18 a cawh pasal, tamzaw pen pasal pen 18 cawh zaw, a numei pen 18 nau zaw thei ve. A yang zong biangbiang zong hi thei sam. Tua dan hi leh pen, a pasal pen in a rape tawh zong kiman thei lai. Yazuat muh maw, rape hi thei lai, bang hang hiam cih leh kum 18 a phak mateng pen kuaman a songphiat painkhuit nei lo. Upadi na maw, kuaman songphiat painkhuit nei nai lo uh hi, songphiat thei nai lo uh hi, cia tua daih ciangah kum 18 a cawh in a pen a muh ciu lun dan suak ta. Rape ahih kei leh child, bang hiam, sexual assault of a minor cih dan maw. Yazuat muh tuate pen bang hiam a lian mahmah pi muh dan ahi ve. Ina tua khat ei Kawlgam sunga culture a kibat loh khat maw tua dan. DCS a bangteng huam ding hia cih maw question pen. DCS a pen bang dan a hong tung thei hiam cih leh state khat le khat kibang kei na, ko state a bang pen siate nangawn in a pen maw, hih naupang pen ki abuse hi, hi kha inteh cih mayong tengah a om nak leh pen DCS a sap ding uh pen amau tavuan nei uh. Siamahte na DCS a sap kei uh leh, a sia siamahte zong pen upadi a ki i thei lai ve. Tua ahih ciangah, upa gentehna na naupang khat sang hong kah maw. A pumpi tungah, bang hiam, ama danya khawng mu. Tua ahih leh pen, a sia in a pen, tua leh hih danya bang na ngah hiam cia dong ding ahi ve maw. Inn pana a ngah dana mayong tengah a om leh, aman palikte kiang tai ding in a, DCS te, naupang pa, 18 nuai naupang tuna pa tai ciangah DCS te na, tua amau zong pa ding uh. Ina, DCS a pa tak ciangah pen a tamzaw, a tapate uh, a naupangte pen a inn pana lakhia phot. Ina, foster care cih dan khat a maw, a koih phot uh. Ina, a nute a pate pen a lauhuai mah hiam, a tate a dinga lungthuam uh a pia zo kei ding uh hiam, bang hiam cih en phot uh ina, tua leh safety plan dang bangteng vak pia koih khin ta ngei cih ei i khiat tak ciangah bek a ta uh pen ina koihsak kik pan uh. Tua ahih nangah pen tiyayong tam, sawt veipi tak kipai kul maw, juvenile court, dena ka gen naupangte zum cih pen nam nih om ahi ve. Delinquency cihna upadi a ciu lo naupangte a ding court khat maw, juvenile court om. Tua ciangah hih dana DCS a kipattat teh CHIN, children, ei CHIN, CHIN, hih na, yang children in need of services kici ahi ve tua pen. Tuate a dinga pen hih dana naupangte pen nute pate kiang pana lakhia a mate, amau ina koih kik ding kul, ten law hiam, ten law lo hiam ci a etna court, juvenile court a nam nih om. Tua ciah DCS te pen tua juvenile court ah pa den uh maw, naupangte amau i danya ngahna a om lai diam, amau a lungchong ta diam cih dong en uh. Ei mite thei dingin a tua DCS a mate ina khat theih nangin a gentehna bang i tate khawng, amau guak om ci ei zong, i tate inn pua amau guak pusuak in a palikte ei zong, hi lam a citizen pen thupi sak mahmah hi ven maw. Good citizen na hih nak leh na kim na pam zong mate lihla dingin a kisam banga khuh ding cih dan, palik zum khawng na puaksak, apartment zum khawng na puaksak ci ei zong maw. Tua DCS amau i ong mat theih nang ci ni na, teya ong sue theih nang, bangteng i theih kul hiam cih khat mate nu le pate na. Hi mai ve, US pen amau bang hiam, naupangte pen amau limkep mahmah uh mate. Lujite sang naupangte vai ahih nak leh pen amau upadi zong pen khauh, sang zaw, dan ya a ngah, dan a piakte zong pen khauh zaw. Tua hi cianga naupangte pen nute pate na pen limtaka kem lo hi cih a upmawh khak zenzen uh leh palikte sam pah uh, DCS te hong pah un pah ve. Bang munah tua dana mu thei ding hiam cih leh, tena i gen mah banga en Kawlgam dana pen khat le khat ei i om loh hanga i naupangte a pua a pai tak cianga pen i veng i pam zana na etpih le ngei ngai le lu hi ven maw. US pen tua dan om lo. Ina naupangte kum a tawm pen kum 8, kum 9 dong bang e maw. Kum 10 ciang dong bang pen nang i mitmuh lohna ah a om leh mate, amau kia a na om le pen, veng le pamte na pen nute pate om lo hi cia na na ngaihtuah ding ina palikte na na sam zong hi thei ding, na na sam thei uh ei ve. Tua cianga a hoih penpen a bang dana hih ding hoih pen hiam cih leh, naupangte pen nang i a pua naupangte a pai ding le zong pen nang nute pate na pai khawm ding maw, a mit nuai ah na mit, bang hiam, line of sight ci ve maw Mangte na, nang i muh zah ciangcianga bekah pai khasak ding. Nang i muh lohna a om ahih nak le pen kidop mahmah huai ta e. Bang hang hiam cih leh midangte na zong pen na na en pah ding uh, a nute pate koi teng a om hi a, bang hang naupang kia hi zah ta hi, a pua koi hi a, cia na na gen pah ding uh ei ve. Tua cianga naupangte, tua cianga naupangte inn a nusia, amau kia nusia cih khawng zong pen kidop ding thupi. Bang hang hiam cih leh, bang hun cianga naupangte inn ah amau thu a koih ding hi, bang kum hoih pen hiam cih pen a tihciah kigen thei lo ei ve. Inn ah bang teng tawh ki-en hiam cih leh, tua le na nau pen a yei pawlkhat om le pen, mate amah kia om hi le pen, a yei pawlkhat om hi le pen, 911 a sam thei hiam? Gentehna stove hong khial kha a meikang ahi le pen, mei, bang hiam, mei a kat loh nanga maw, tua extinguisher a bawl thei hiam, ahi thei hiam cih khawng dong phot ding. Tua dan bangmah ahi theih nai kei leh amah kia om thei nai lo ding. Tua dan a ciamteh ding e maw. Tua cianga midang ei naupangte pen bang hiam, nute pate na ut bangbang a hihsak pongmawk uh e. Teka khawng, kongkha khawng hong kikhak uh tak cianga pen, naupangte khawng ina mawk honsak cih khawng pen tua ding hi lo. Tua ding hi lo ei ve. Bang hang hiam cih leh kongkha ka hong pai pen kua hiam cih kithei lo maw. No na om loh sung teng zong pen migilo note na pen nute pate a paikhiat laitak pen kongkha na kiu ding ina naupangte a susia nuam zong tampi tak om ei ve. Tua hi cianga naupangte kongkha a kikiu tak cianga pen naupangte dawngsak lo ding. Amau kia a kum a tama mate, 12, 13 bang phata a, amau kia om ahih leh zong pen, tua le kongkha hong kikiu tak cianga kuamah hon ken cia ma khol ding maw. A yei pawl nambat teng pen hi teng hi teng hi cia gen khol ding. Cih dan na paikhiat ma a limtaka tua dan procedure te koih khol ding pen thupi. Maw. Tua le siamah, kum 10 le kum 8 ma a ahite pen bangci dia maw, amau i kisimmawhna dana upadi i huam loh cih dan khat ahih ciang, gentehna in kum 10 le kum 8 a cing nai lo nih hong mawh ding in ahi na, amau kithukim ding ina, tua pen lungkim lo ding, nu lam pan pa lam pan hi ta leh lungkim lo ding khe leh a bang ciangin tayalu sem thei ding hiam cih maw. Kum 10 le kum 8 a phak nai lo a naupangte kiang tua dan ahih leh pen, ka upmawhna bang piang ding hiam cih leh kumpite na pen a nute a pate uh sit ding ahi ve. Bang hanga kum 10 le kum 8 cing nai lopi a na tate uh hih ciang a omsak na hi uh hiam? Bang hang hiam cih leh kum 10 le kum 8 a cin mateng pen nute pate na tavuan, legal tavuan nei. Naupangte na na khat peuhpeuh a susia khak le zong pen a nute a pate ina tavuan nei ahi ve. Ina a piak zawh kei le zong pen, a yaw zawh kei zong pen a nute a pate i tavuan suak. Tua cianga hih dana naupang kum 10 le kum 8 pha nai lo maw, mawhna a neih uh le pen nute pate ina bangzah a tate kem hiam, kem lo hiam, bangteng, a kep lohna pen child neglect cia upadi ci lun zah dong a pha zo diam cih upadi tawh kisit ding. 18 cing nai lote mah maw siamah, inn pana vakkhia den e, vakkhia den, zan kimkim dong vakkhia, tu ciang gentehna in, hih a hoih lo za khawng a tep maw, 18 cing nai lote, nu le pan la uk zo lo tute bangci ni tawh kihih thei de hiam cih mah. Hi mai ve, US a pen curfew ci maw, naupangte ne bangzah dong bek a puak om thei ci, curfew pen upadi a om ngiat ahi ve, naupangte a dinga. State na kong gen mah banga state khat le khat bel kibang ken cina, ko Indiana a bang pen curfew pen kum 10 le kum a zakai penpen maw, curfew cih cianga inn hong tun ding a zakai penpen, a zakai penpen pen kum 15 nuai ahih leh nai 11 ci ahi ve. Kum 15 ciang ahi, kum 15 a val leh weekend, weekday tak ciangah maw, Monday to Friday ahih leh pen nai 10 le nai 1, Sani nipi ciangah pen zingsang nai 1 ci. Tua pen a tawpna penpen ciang ahi ve. Ahi hanga curfew pen a tawpna a kua tungah muti hiam cih leh nu le pate tungah muti ahi ve. Upadi in ah 11 a cih hangah pen nang naupangte kiangah nai 6 hi a cih leh upadi in ah zong pen nang gen nai 6 hi cia mah na na ciamteh ding uh. In ah nang nai 6 hi cia na gen tak ciangah hong ciah lo maw. Hong ciah lo tak, hong ciah lo bang ahih leh pen nang a thuman lo hanga a consequences maw, hiah a lat bang dan pia na hiam, dan piak kul zong piak kul ding ahi ve, tua dan a hilh kul ding e maw. In ah a tawpna ah amau bang hi a, bang khat peuhpeuh upadi tungto ahi phial ta zong na pen, tia tu ci in a pen, tua leh na nute na pate i a curfew hong piak nai bangzah hiam cia gen ding ahi ve maw. Nai 6 hi a cih leh tua leh tia tu ci zong nang tua nai 6 hi na ciah ding ci pah lel ding uh ahi ve. Tua ciangah naupangte na pen bang hi a, ana nei lo ahi ve maw, hi dan a kum 18 nuaisiah in a ana bangmah nei lo uh ahi ve, a ana pen nute pate tung pan hong pai. Tua ciangah no zong pen naupangte tate na song mah tak uh ciangah pen lau lo taka hi mate, lim taka song mah theih ding thupi. Tua ciangah zan e cih khawng, muisi wat cih khawng pen ahi ahi nak leh, a kiman nak leh pen amah juvenile court ah tung ding uh ahi ve, naupangte zong thong tung ding uh. In ah hih tangah drug pongpong pen marijuana pen pianmuh hi lai ve maw. Marijuana a siute pen pianmuh hi lai ve. Beng, hei, beng a siute pen pianmuh hi lai hih tangah maw. Sei chau, tanza maw. Oh, hei. State pawlkhatte bel marijuana pen legal ahi ve maw. Ahi hanga legal ahi hanga pen tua marijuana khawng a siu laitaka mawtaw hawla kham ahi leh pen pianmuh kituak veve. Cih dan hi veve ve. Ahi hanga hih dana Indiana, Oklahoma te pen tua dan marijuana sei chau, mate, sei chau hi lo ya, mate. Tua dana a siute pen pianmuh a kituat. Ei lamate a lauhuai zaw ding, zawna pen bang hiam cih leh US citizen ahi nai lote pen sei chau a siute pen amah deportation, deportable offense ahi ve. Hih gam pana a kinenthoh zo zah cianga pianmuh suak ahi ve, sei chau i pumawk hang maw. Tua cianga US citizen hi nai kei pongpong le pen hih sei chau siu, tayayong tung, sei chau siu hi cih tayayong tana tapmat le pen amah deportation a tung ding hi ta. Tua ciang lauhuai mahmah. Lauhuai mahmah thu khat hi. Tua le naupangte bangci dana song mah ding cihna tawh paisuak ni mate, tua cianga a tamzaw ah, ei haksatna tamzaw pen tua dan hi na. US a pen bang dana song mah mu, bang dana tuntin mu kiphal a, bang teng kiphal lo hiam cih theih kul e maw. Ina, US a pen kisat, sat pen spank kici e ve. Spanking pen US a kingah. Ahi hanga na sat tak cianga pen dania maw, a liamna bangmah a om zah dong a sat lo ding. Bang hang hiam cih leh naupangte thu na hilh tak cianga pen amau liamna a ngah nanga a thu hilh hi lo zaw na pen bang hiam amau i a cin sarita a piuhpian nanga a thu hilh hi zaw i cianga pen a liamna amau i hong thuman lohna le nang i dan piakna pen a kituak kei le pen child abuse hi thei ahi ve maw, child neglect hi thei, tua pana yazun muh ciu lun zong hi suak pah thei. Tua pen kidop mahmah ding thupi. Ina kisat thei lo hi lo, kisat thei lua. Ahi hanga na sat tak cianga bangci banga a koi mun a sat na hiam, a lu pen nakpi taka sat na hiam, tua hi le bel yazun muh hi ta hi ve maw. Ahi kei le khabat nakpi taka sat na cianga aman hi tanga a ci khawng dup kei le zong pen yazun muh hi ta hi ve. Tua dan ahi cianga pen khen theih kul ding, kisat thei lo hi lo, kisat thei ahi hanga khen theih kul ding. Ina hi tanga US lam i tun tak cianga pawlkhat tena pen a tate na pen US nong sat le palikte sam ning ci thei ve maw, tua dan nong change out thei ve maw. Tua dan ahi le pen dena kong gen mah banga naupangte kum 18 a phak nai kei le pen amau legal rights bangmah nei lo ahi cianga pen palikte a sam hang, a sam ding cia ong change out le nong nute pate na bangci ziau ding cia na ci le sam lalin sam ve ci pah leu cin pen palikte ang pai le pen palikte na pen nute pate lamah pang lo ding uh ve. Bang hang hiam cih leh palikte na hi dana naupangte a sap pen ong pai pen a khat veina hi lo e maw. Amau na na cong khin tai, tampi tak na na cong khin, a training zong tampi tak na na ngah khin tai cianga pen kua thu mang zaw ding hiam, kua thu pen man zaw ding hiam cih pen palikte na thei khol khin tai ve. Tua cianga hi naupangte change out na khawng ta pen patau ding ina, naupangte pen kiluamusak ding hi lo mate, cih tua khat ong gen nuam ing. Tua cianga Naupangte bang hi a, thuhilh dan, mate, zalam a ka gen khat nungah zong gen kik nuam hi a. Naupangte thuhilh dan ah pen US ah bangci bangah thu kihilh hiam cih leh sat kul se lo a maw. A thu kihilh pen bang hi a, one, two, three cih dan tawh thu kihilh thei ve. Naupang a neute pen amau nong thu mang lo hi leh gentehna ah, kongkhak bang hi a, a van mate kimawlna khat pen va koih kik lo ci o maw. Tua leh hih va koih kik in ci a nang gen na taneu kiang. Aman koih lo. Hih a tawpna kong genna hih va koih kik in cihna koih, aman koih nai lo lai. Tua ciang nang bang ci ding ci leh, ken khat nih thum ci ding hi hang, thum vei ka sim ma in ah na koih kul ding hi, na koih kei leh dan ngah ding hi teh ci ding in ah khat cin tua vei ngak ding maw. Nih cin tua vei ngak ding. Thum na cih ma na ta na pen amah dan tuak ding lau ahih ciangah pen na thu mang ziau ding, na va koih ziau ding ahi ve. Tua dan tawh naupangte pen kipiuhpian thei, kituantin thei maw. In ah no pen hih va koih in ci ding in ah bangmah gen nawn lo. Tua dan hi leh pen nau in ah pen nang bang hi a, na pau pen bang ti miai lo hi ci aman thei lo ding ahih ciangah pen na thu mang nawn lo ding hi pah ahi ve. In ah a thupi ah pen bang hiam cih leh nute pate in ah thu a hilh leh pen a thuhilhna pen kem suak ding maw. Dan pia ding ci a na gen leh pen a man kei leh pen dan pia pah ding. Khat vei bek hi lo ding, nih vei bek hi lo ding. A nisim a bang hi a kum 10 kum 8 a phak dong mah na zuih toh ding thupi. Bang hiam cih leh naupangte na pen amau pil mahmah uh e maw. Nute pate bang dan a khem thei ding ka hiam, hih thei ding ka hiam, bang dan a zo thei ding ka hiam cih amau thei den kei, amau i bang hi a. Naupangte i a brain a develop tak ciangah tampi tak amau thei nuam uh ahih ciangah, ong san hi lai lai ciangah hiang no pen limtaka mama mama da. Ya ti leu cin pen, aw, tua leh tua dan ong piak, ong pia tak ding mah hi ci amau thei lo ding uh e ve. Ca nam khat ah pen time out cih kizang in ah, hi US ah time out cih kizang. Time out na thei uh hia, tua leh na khut ong lam di ve ua, time out thei te. Okay. Tua leh time out a zang, poma na a zang den te kua zah? Khat, nih, thum. Time out pen kum 1 li. Time out cih pen kum 1 pana kipan kingah kizang thei ve maw. Time out cih pen bang hiam cih leh na ta na dana example a gen kik leng, na tanu kiang mate nang hih na kimawlna va koih kik in ci. Aman koih lo maw. Va koih kik in ci a nang gen leuleu koih lo. Tua leh na ta kiang time out na koih ma warning pia phot ding. Time out cih pen pit dan piak nai ve. Warning pia phot ding. Tua leh hih tua last warning hi. Hih na kimawlna na va koih kei leh nang time out tung ding hi teh. Tua na na kimawlna va koih khia in ci ding. Aman koih lo. A koih kei leh pen nang time out zang ta ding nai ve. Time out cih tak ciangah bang hiam cih leh na inn sungah maw, mun khat peuhpeuh pen nang tam mat ding, kongkhak gei hiam, ahih kei leh an buk pang khat hiam, mun khat peuhpeuh mate time out spot cihna time out mun khat nang ciamteh ding nai ve. Ina tua pen time out mun hi den ding maw. Tua kum 1 a pha na, na tanu pen aman dena thu mang lo ahih ciangah tua leh nang time out kong ding hi teh ci aman thei ta. Ciangah pau nawn lo ding maw, kihopihpih kul nawn lo. A khut tawh kai ding ina time out spot na ciaptehna mun. Gentehna time out spot pen hih mun cin maw. Hih mun ahih leh pen hih mun ah nang paipih ding ina, koih ding ina, tua ciangah nang paikhia ding ina, amah kia hiah dan thuaksak ding. Tua pen time out kici hi ve. Time out i koih tak ciangah pen amah a kum tawh kizui a koih kul. Na tapa pen, na tate pen kum 1 ahih leh time out pen minute 1. Kum 2 ahih leh minute 2. A kum tawh kizui a, a minute koih kul. Bang hang hiam cih leh a kum tawh kizui a mate minute sau lo leh la pen naupangte na pen amau bang hang a time out hiam cih amau thei nawn lo uh ve. Tua ciangah amau a kum tawh mate amau i khantohna tawh kizui a time out koih theih ding kisam. Tua ciangah microwave khawng a time out kithei ding ci leng maw. Microwave an buk a pai na microwave a minute 1 koih. Tua ciangah amah kia hiah dan a tuaksak e maw. Ina a patna a nih veina a thum veina khawng bat amah na tu hithiat lo ding e. A hiangah a thu man lo a time out a tam ahih pian tak ciangah pen amah ong paikhia zel thei ding e maw. Ong paikhia zel na muh leh pen nang a khut tawh pau lo ding maw, hopih lo ding, en lo ding. Ong paikhiat na muh leh pen a khut tawh kai kik ding ina hih munah tusak kik leuleu ding. 10 vei ong paikhiat leh zong pen pau vet lo ding. Tua dan a koih kik vet ding e maw. A kap leh zong pen kapsak lel ding, a nuih leh zong pen nuihsak lel ding ina a hun a cin dong mate amah dan thuaksak ding. Ina minute 1 ong cin tak ciangah na microwave pana minute 1 ong ging ding ci leng. Tua a man tak ciangah amah kiangah pai pan ding ina na time out a minute khit ciangah communication kipan pan ding. Tua hun ciangah amah kiang pai pan ding ina tua leh bang hangah nang time out kong kah, kong na koih bang hangah om na hiam na thei a ci a dong ding na ve. Aman thei ing ci ding tua leh bang hangah hiam ci a dong kik ding, i thei keng a cih leh zong pen. Tua na hih na kimawlna koih in ka cih pen na koih lo hangah time out a tung hi teh ti ziau lo ding e maw. A hang pen toto chongchong tawh gen ziau lo ding. Tua na hih kong sawl nang hih lo, tua ciangah a dan ngah hi ziau lo le maw. Ina sau vipi minute 5 5 khawng gen kul lo e maw. Ina hih pen Pasian thu tawh kituak lo hi bang hi cih khawng pen gen kul ding hi nai lo e. Hih hun pen aman bang hangah dan tuak. Na sawl pen aman hong mang lo ciangah dan tuak hi lo lai ve. Na sawl pen bang tua pen gen ding, tua ciangah nang dan tuak hi teh ci ding. Tua ciangah na ta pen apologize sak ding maw, sorry sak ding, tua ciangah okay ci ding na, na tapa kawi ding, itna lak kik ding, tua ciangah a man hi ziau. Tua pen a thei, tua pen thei yak mahmah ei ve. Bang hun ciangah bek thei yak lo hiam cih leh pongman na zat kei leh thei yak nawn lo hi lo lai ve. Ina tate naupangte pen ko ka tapa bang tuna kum 11 pha ding hi ta, November kha ciang 11 pha ding hi na. Ka tapa kum 1 a phak peka ko time out zang kai ve ua. Ina kum 3 khawng a phak a pen aman, kum 2 khawng hi ve aw. Kei kiang hong pai ina, kei kiang hong pai ina bang ci hiam cih leh, "Just a second, I'll be right back. I gotta go time out." Hong ci sim zen. Ina ken pen bang bawlkhial hiam cih zong ken zong thei kha lo e maw. Ina hiang amah le amah bang khat a bawlkhial lam kithei ciangah time out ding kithei ciangah amah le amah time out va koih. Ken zong okay ci ina minute 2 koih. Tua khit tak ciangah time out hihsak e maw. Ina tua pen thei yak mahmah hi e. Tu dong mah, mate, kum 7 kum 8 dong time out kizang thei ei ve. Ina tua pen cian leu cin maw, a thupi a pen, na tapa i, na tate a kum le a minute kikim ding. Tua ciangah, time out na koih ma a, amah a last warning pia khol ding. Tua kong gen pen na sep kei leh, time out tung ding hi teh, time out hong koih ding hing, cia gen ding. Tua le amau thei ding uh ei ve maw, thei khol ding uh. Tua ciangah, na time out na koih tak ciangah pen, a minute a cin dong mah omsak ding. Haksa ta leh, amau hong kap kei ta leh, mun khawng a pai kawikawi kei ta leh, tua munah puak kik ding ina, na time out hon a man dong omsak ding. Tua pen thupi pen. A kitel lo om hia? Kitel mate? Okay. Tua leh va pia time out i zang thei ta dia leh. Bang e? Tai le. Amau kia omsak lo ding e, maw mun khat nang i muh theihna mun a om ding e. A hiangah kum a tamzaw tak ciangah, kum 10, 11, 12 a phak tak ciangah time out pen hong kizang thei khol nawn lo ding e ve. Tua hun tak ciangah bang zang kul ding hiam, bang zang leuleu kul ding hiam cih leh, na ta ina bang tambu tha pen hiam cih na theih kul ding. Gentehna na, na ta ina Nintendo kimawlna maw, a kei leh Xbox a uk mahmah leh, tua pen aman tambu tha ahih ciangah, a thu a man kei leh, na Xbox pen ni 2 sung, nipi 1 sung kimawl thei nawn lo ding hi teh, cia lakkhiatsak ding. Ina tua nipi 1 khit ciangah koih kik ding, cih dan. Ina a gol tak ciangah pen amau i a value bang hiam maw, amau i currency bang hiam, thupi a sak pen bang hiam, cih tel ding. Amau i thupi a sakna pen lakkhiatsak ding. Tua ciangah a dan, a sound khit tak ciangah pia kik ding. Ina dena kong gen mah banga maw, hih kik ding ina. Now, US ah bang hia, na khan sungah va pai in, cia puak ziau cih khawng pen thei yak lo ei ve. Bang hang hiam cih leh, khan sungah pai in, ci pong maw, khan sungah pai tak ciangah pen naupang pen ut bangbang khan sungah na hih thei ziau lo le maw. Ina amah zong pen khan sungah pai nuam lo leng, lua hi khin ta ding ei ve maw. Tua ciang a taktak tua pen dan piakna hi lo ei ve, taktak. Tua ciangah dan na piak lo pen, ama i a value pen lakkhiatsak theih ding thupi. Tua ciang ama i value bang hiam cih na theih kul ding ei ve. Tua na zat ma maw. Tua ciangah naupang car seat dan thei, car seat kisam cih thei hang maw. Naupangte pen kum, amah upadi khat le khat kibang kei ina maw. Ko Indiana bang pen kum 8 dong pen, bang hia, car seat kisam ei ve. No i hia Oklahoma bel kum bang dong ei ta maw bel thei keng ina maw. Amau naupangte a suah pana kum 2 dong pen mawtaw a nunglam pana tu ding ina a nunglam ensak ding. Rear facing maw, a nung ena tusak ding. Tua a man khit tak cianga, a mailama face ki, a mailama kinga thei ei ve kum 2 a phak khit tak cianga. A hiang a nunglama nga le pen amau a dinga pen tampi tak safe zaw kici ei ve. Tua khit tak cianga, kum 3 kum 4 a phak tak cianga, car seat pana booster seat e maw, tua dana tawmkhat a san toh na ngai booster seat kici a tuate kilaihsak. Amau bang ia limtaka na safety belt na koih tak cianga limtaka a mih zawh ciang dong mate, booster seat kikoihsak maw, car seat naupangte ding kikoihsak kul. Tua ciangah a thupi mahmah khat a bang hiam cih leh, hih a bang hia US i tun tak ciangah a kithei khol lo khat pen, cyber safety tawh kisai mate, online pana, online tawh kidopna maw. Bangci banga kidawm thei ding hiam cih pen tampi tak bang hiam i sin thak kul ding e. Bangci le US i tun tak cianga social media zong kizang ai ve maw. Facebook kizang mahmah ai ve. Hih tanga Facebook a zang lo i om hia? Om lo, vekpi a Facebook zang maw. Naupangte lo ngal. Tua cianga, a hianga tuna pen naupangte na bang zang ta hiam cih leh pen. Bang e? Naupangte zang hat veve. Hih tanga, a hiang naupangte na bang ci ta hiam cih leh Facebook pen tua lujite, pitek putekte zat hi ci ta uh e ve. Facebook zang nuam nawn lo uh. Amau a dang piang ta bang cih leh, a tunga Facebook bel hong pawt tunga bel, ei lawm le gua a yu e ci leng maw. A hiang amau hong khantoh tak cianga pen, nute pate khawng in a pen, pata i cianga amau zang nuam nawn lo. Ina Instagram cih khawng zang ta uh maw. Tuna Instagram zong nute pate a pa tak cianga amau tua pana a dang khat laih leuleu ding uh e ve. Tuna a kepawh a dang, a nam tomtom laka bang hiam cih leh, Snapchat cih khawng maw. Tua cianga Kik, KIK, Kik cih khawng zong om e ve maw. Tua cianga a dang bang hia, Vimo hia cih khawng zong om e ve. Ina tuate pen i a khit sa pen luji tena, luji tena a man tak cianga pen naupang tena pen tua pen amau deih nawn lo hi pahpah ai ve. Tua i cianga pen en pen maw, bangteng naupang tena tuna bangteng zang thei hiam cih pen en i theih kei le pen amau tawh a ki bang hia, amau bangci banga online a limtaka kikem thei ding hiam cih pen a kilaihna ding zo ding hi lo. Bang hanga tua safety pen thupi hiam cih leh, child predator te mate, tua naupangte a susia thei, migina lote maw. En i mawh cianga migina lo cih cianga pen bang hia, a lusu mel pauh kei dinga, a lauhuai kei dinga um hi ve maw. A taktak migina lo tua naupangte a susia nuamte pen pongman mi dan hi lo lo hi ve tamzaw ah. Tuna news a bang en leng pen bang hia, a swim coach cih khawng e maw. A kei leh, amau i a neighbor cih khawng e maw. Mi mawk, mi taman, mi dante hi lo lo hi ve maw. Tua dana lusu dana a om kei te hi tuan lo. Tua hi cianga online a zat tak ciang naupangte na pen kidopna develop nai lo hi ve maw, a lungsim, a brain uh pen develop khin nai lo hi cianga pen amau kidawm thei lo. Online a bangteng ten leng pen lauhuai ding hiam, bangteng pen kiten thei ding hiam cih pen amau khensat thei nai lo uh hi ve. Tua hi cianga naupangte na ut bangbang uh ten ziauziau. A hiang a lauhuaina pen bang hiam cih leh online i ten tak cianga pen amah a om den, a om suak den suak hi ve. En i phiat kik hanga pen, en i phiat ma a, mi tampi takin a pen nana mu khin ta. Mi tampi takin a pen screenshot a nana la khin ta. Mi tampi takin a pen nana copy ina pen midang kianga nana phiat ci khin ta. Tua hi cianga pen online i dop, i kidop mahmah ding thupi, naupangte ding bang maw. Hih US a TV catfishing a cih na za ngei uh hia? Catfish na za ngei uh leh. Pakhat. Tua catfish pen thei uh zen mate. Khat le khat pen midang khat dana online pana kihansau ina, va kideih ina, a hiang a muh tak, tagedan a muh tak cianga pen minam tawm khat na hi. Tua pen a piang taktak thu mah e ve. Ina, en i kihopihpih khat pen i lawm dana kimu lo i cianga e maw. I lawm dana amau nana kimawl ding uh, nana kituat ding uh. Nang i na ten tungtawn pana naupangte na bang sang khawng ten maw, a kimawlna khawng ten. Tua le pen hi dana migina lo lusu te na pen bang dana na mu thei ding ci le. Aw, kei zong tua sanga ka hi veng. Na sang ka pen kei sang tua hi ven. A post pana maw. En amau i sang ka khawm dana na kituat ding uh. Tua cianga na kihansau ding uh. Ina nana set tuai ding uh na tate uh. Tua khit tak cianga, tua sang ka ai cianga pen online pana, a sang en le pen, a sia teng kua teng hiam ci pen, a list om khin lian ai ve. Tua cianga, lusu te na pen, na tate kiang. Aw, tua sia pen kei i ka favorite sia hi nanga bang hiam, ci dana maw. Na ki bang hia, na kilawm, na kimeiphuai ding ina amau i up zah donga, nana han, nana tuaisau ding uh ai ve. Ina tua pana tuaisang, tuaisang ding ina tua pana na naupangte uh a susiat nanga pen a tawpna ah nana bawl thei uh. Tua kong gen pen bang hiam cih leh, ko Indiana ah ka om lai-ah case takpi khat bang om hiam cih leh, high school numei khat maw. Facebook pana tua dana kiho ai ve. Aman a lawmte mah sa. Online pana, Messenger pana kiho, kiho, a kimu ngei zong hi lo. Ina, aman pen ama i a yue mah maw, kum 15 a yue mah a sa kihopih pen. Aw, tua sang kah, a sang kah uh kibang maw. Ama public school ai cianga la mi tam ai cianga la kithei sian lo. A hianga, tua sang mah kah, amau i sports team a deihte uh la kibang. A sia a deihte uh la kibang. Ina, sawt veipi tak kiho ina. A tawpna ah pen a pasal in ah pen tua ni tua hun ciangah hih munah kimu ni ci a dong. Tua gen ahi ve, in ah tua nu zong aw ci. Ahi hangah a pai ma ah pen aman tawmkhat mayong tengah pian ahih ciangah a nute pate kiang gen. A nute pate a gen tak ciangah a nute pate zong pen lau thawng uh ahih ciangah pen limtakah en in ah palikte zong sam pah maw. In ah tua ciangah tua leh palikte tawh amau a nute pate kiho in ah tua leh tua munah mah va pai inla va kimuh nang hih ni e ci e maw. In ah a kimuh nading munah palikte in zong ngak khol maw. In ah a tua pen hong pai uh ahi ve. A tua pa a kimuh nading munah maw, tua pa pen mawtaw hong hawl in ah hong pai in ah, hong paikhiat tak ciangah pen kum 60 a pha papi khat na hi. Hi in ah, hei, palik tua pen a piang taktak. Kum 60 a pha papi khat na hi in ah, tua ciangah a phone, tua ciangah amau man maw, in ah a phone a et tak ciangah pen tua nu tawh a kihona chat khempeuh a phone sungah mu. In ah a mawtaw a et tak uh ciangah a mawtaw a nungah a hon uh leh pen bang ahi a, ip khawng maw, airbag khawng, ciangah zip tie te maw, tua a henna khawng maw, khawng tampi tak, tape khawng tampi tak amau na mu uh. In ah tua pa pen man. In ah tua kong genna pen bang hiam cih leh hih cyber safety pen i muh loh tak ciangah pen a lauhuai lo hi ci-a ki bang ahi a, kingaihsun kha hi ve maw. Ahi hangah pen a piang takpi thu, a lauhuai takpi thu mah hi, a piang nan kei thu mah ahi ve tua. Ciang a dang khat ah Snapchat zong zang ngei uh hi ve uh cin maw, hia pawlkhat ten ah. Snapchat i a feature pen bang hiam cih leh amah second 7 sunga na record khempeuh pen kiphiat pah hi ve. Tua ahih ciangah pen mite na pen bang hi a, a tungah tua dan e maw, second 7 hi a, second 10 hi a, na record man khit tak ciangah pen mang. Ahih ciangah pen a ut bangbang kihih uh. Ahi hangah case ka neih ngei khat, ken prosecutor ka sap lai-a, hih juvenile court a maw, numei khat in ah, a pasal khat in ah Snapchat tawh a numeinu pen, a ngaih numeinu khat pen change out thau tawh, kimawlna thaute tawh maw, change out in ah Snapchat tawh hih. In ah ahi hangah a numeinu na pen Snapchat tawh a hon laitakah aman na na phan e maw, na na record in ah, hua pa kiangah om nawn lo e, bang ci a Snapchat pen amah a na lut khit tak ciangah pen ki-save thei lo e ve. Tua ciang na mang. Ahi a numeinu na pen na na save ahih ciangah tua Snapchat tawh hua pa pen intimidation tawh maw, intimidation cih felony tawh pianmuh ngah. Cih dah hi in ah tua dan thute pen online zat tak ciangah pen mate, kidop mahmah ding thupi. Hi in ah no mun khat peuh na pai uh leh zong pen post ding zong, post ken ci hi lo maw, i post tak ciangah pen inn tun tak ciangah post cih hong e maw. Nang omna lian mun ah pen na post tak ciangah pen mi gena lote na pen hong sawsa nuam om leh pen tua teng om hi teh ci-a man thei lian uh e ve. Tua ciangah na post na bul leh zong pen bang hi a, pilvang takah post ding thupi. Tua ciangah naupangte zong pen sangah bang dan a bang pattah dan bang hangah thupi hiam cih leh tu in ah gang zong tam ta e ve maw. Gang cih ciangah pen mi gena lo, bang ahi a, luso, lantaye, lantaye, tuate tam a, lantaye cih tak ciangah pen mi a ki bang ahi a, a lauhuai kei cihte hi lo. In ah amau i a yue tu lawmte mah, mate lantaye uh a sem zong tampi tak om ahi ve. In ah naupangte pen bang hangah lantaye lamah seiunsa thei uh hiam cih leh amau sang a kah tak ciangah lah a mel, amau lah pen mate mikangte lakah pen amau kiang mah minam dang maw, Mangpau lah tua zahta siam khol lo. Midangte i a dan lah amau lah thei khol lo. Tua ciangah pen amau teinge in ah thanem. Thanem ahih ciangah hih a mangkang, hih luso te in ah, lantaye te in ah pen lawm va phuai in ah, tua leh nang, kei tua va hih lecin pen ka up huai a pa thei teh cih dan a na va tuisang maw. Tua ciang naupangte na pen amau lawm le gual deih uh ahih ciangah tua dan a va sem in ah va suak kha uh. In ah tua dan a gang sungah a lutte pen a paikhiatna haksa mahmah hi. In ah gang sungah a lut khit a, tua a gang a phuai a si khat bang pen a lauhuai mahmah a phuai a si ahih leh zong pen bang hi a, database sungah maw, gang database zong om ahi ve, tua sungah zong pen amau min zong na na pa thei hi lai ahi ve. Hi in ah na tate uh pen gang a pa hiam pa lo hiam cih khawng pen bang dan a kidop ding, bang dan a thupi hiam cih leh na tate uh sang a kah tak ciangah maw, a lawm a gualte kua hiam, sang a kah tak ciangah a puansilh a nik tente bang dan a kithawi hiam, a khala khat bekbek a deih dan a om hiam, ahih kei leh bang hiam symbol maw, symbol pen bang kici hiam, tazeih dan mate, tazeih khat dan a silh den kei khat a om hiam, khut tawh hand sign maw, a bawl den hiam cih pen a vek, na tate i thute pen limtakin na kan ding thupi. Ina hand signal pen gang te na zang mahmah ahi ve. Ina bang dana i, hih pen gang hiam bang hiam cih na theih nop leh bang dana tuah ding hiam cih leh, nang lawluai kukua na hih thei hiam na khut? Na hih theih kei leh pen most likely gang sign hi kha thei zaw ding ahi ve. Gentehna na ta na bang a san bekbek silh den ahi leh pen tua i gang a phuai si te na pen, amau i a khala pen a san dan khawng hi thei ahi ve maw. Ahi kei leh zong pen na tan zong pen a san hoih sa cia a silh zong hi thei. Tua cianga limtaka na ta tawh mate limtaka kiho theih ding maw, thupi. Tua cianga inn pana hong tun tak cianga zong pen ama i a mood maw, ama nuam a sa hiam, sang a nuam a sa hiam, mai khimsa hong tung hiam, a lawm le a gualte a kilaihlaih hiam, nungkuma a lawmte le tukuma a lawmte kibang hiam, a kibang lo hiam, tua i kei leh a bang hang a kibang lo hiam cih theih kul ding. A lawm le a gualte zong kua tang hiam cih theih kul ding. Zan bang a giak ding, weekend cianga a giak ding mang ahi leh pen mate, kua in a giak ding hiam, a nute pate kua hiam, thei khol ding maw. Ina no zong pen a nute pate tawh pen kiho khol ding. Ka tapa nai 7 cianga no kiang pai ding ci, nai 7 hong tun tak cianga kei hong phone sa din ci kiho khol ding. Ina tate pen limtaka maw, susu sasa a pate, theih kul, amau i paisuk paitohna mun khempeuh theih kul hi ci, tua khat thupi. Tua cianga sang pana hong ciah tak cianga a ip sunga pen, a blasa o sung khawnga pen a lim suaih khawng pen bang a hiam maw, tinggita bang khawng suai a hiam, pawlkhat tinggita a suaihte khawng pen gang sign zong hi thei e ve. Tua cianga en ding, a ip sunga pen lim, a manpha mahmah van khawng a ip sunga a pa hiam, a manpha mahmah khat a neih le pen bang hanga nei a hiam, nang sum na piak ahih kei le pen a sum pen koi pan ngah hiam cih pen kidop mahmah ding thupi. Gang a tamzawte na pen amau bang khat a saw khat uh a sep nak le pen, khedap thak leisak, ahih kei le phone thak khat pia cih dan khawng om thei e ve. Tua cianga na ta i ip sunga bangteng om hiam, na ta i a khan sunga bangteng om hiam, a kadin nuai-ah bangteng om hiam, ama i a nai nyan tengah bangteng koi hiam cih a vekpi a na theih ding uh thupi, theih ding kul hi cih tua ka nong gen nuam ing ei. Tua tawh kisai en, ton na pa mia. Tua cianga immigration tawh kisai mate naupangte. Hih dana US i tun tak cianga pen, bang hia, citizen siauh nang khawng mah khawng hi ta leh, green card siauh nang khawng mah khawng hi ta leh pen, amau i cin sarita en mahmah uh ahi ve. Ina na cin sarita a hoih hiam, DUI khawng na ngah hiam, ahih kei leh, bang hia, ticket tampipi na ngah hiam cih khawng tampi tak en uh ahi ve maw. Ina ticket khawng tampipi a ngahte pen a cin sarita hoih lo dana tuat uh ahi ve. Tua cianga pen citizen nangawn zong kingah lo thei zong hi lai. Tua kumpi tuna hih kumpi pen hong haksat tektek na tungtawna pen hong haksa zaw lai ding ahi ve. Tua ahih cianga pen nang lam pana nakpi taka mate a cin sarita kidop huai kumpite khemna na nei hiam cih khawng maw kidop huai. Tat nuam a mia. Siama dena, khangnote, ma migilote khawnga pa in te cia a ki-um mawhte pen court mah tun den kei ding, bangci control, bangci kihih ding ai tam ci khat mah. A taktak bel mate, tate pen a neu lai pana maw, limtaka kep ding thupi. Ina na tate na pen, no ong leisa ding thupi. Bang dana leisa dang koih thei hiam cih le pen, bang ci ding hia khat. A nawngkaina khat a pen bang hiam cih leh, ei Kawlgam lam pana hih lamah ong tun tak cianga pen a tam mi khempeuh bel hi sam kei e, mate pawlkhatte pen, a khem piana ong pai uh ahi ve maw. Ahih kei leh a min khem, a kum khem, cih dan tua ong pai uh ahi ve. Ina, tua dana ong tung uh ci mai ni. A naupangte na zong pen a tua lam zong thei uh. Ahih cianga pen naupangte na pen tua dana a khem lam thei uh ahih cianga pen nute pate pen a leisa zo diam, leisa zo nawn lo diam cih khat om ahi ve maw. Tua ahih cianga ei i nuntakna tungtawna maw, na tate na pen nang ong leisa hiam, nang i gen pen na tate na a aku zo diam. Ahih kei leh nang pen, tua dana khem to na hih cianga pen a khem dana ong tuat ding hiam cih tungtawna inn pana mate, kipat toh ding thupi. Tua ahih cianga, A neu lai a kipan maw, a thu man kei le pen dan piak nang hih pah ding cih dan neu lai pan a song mah ding kul. Ina tua dan a thu man lo a, a kum a tamzawk tak ciang a, hi dan a gang khawng mah khawng a join ahih leh zong pen a siate khawng tawh zong kitheih ding thupi e maw. US lam ah pen sang naupangte pen Kawlgam lam tawh kibang lo, Kawlgam lam pen siate pen amau, siate pen amau le amau kihilhsak ziau. En pen siate pen va hilh, va nawngkaisak lo hi ve maw. A hiang a US lam ah pen nute pate na a tate i mailam pen nakpi tak pau in hi cih pen siate na mu nuam uh. Tua ciang a nang na tate i a siate tawh va kimeiset ding, ka ta bang ci hiam, lai pongman ahi zo hiam, a sang ah a thumang hiam, a haksatna khawng mah khawng a om hiam cih siate tawh kiho den ding e maw. Tua ahih leh pen na tapa gentehna na hi dan a lusuate tawh a kitue dan a kimuh khak zenzen le pen a siate na zong na na thei khol pah thei ding ahi ve. Ina a siat luat ma a maw, nang zong thei khol pah thei ding ina, limtaka address thei pah thei ding. Mai kitang ah. Dena dong ding ka ci hi nang dong man lo, time out tawh kisai maw, ina kei bang ka ta pen kum 3 hi na, tua pen ken time out ka bawl ciang a tuibuk sungah koih maw, khat vei ciang mei mitsak ina, tua dan a koih in. Amah pen khat vei ciang a launa hang a mate, amah i dan piakna pen a launa hang a, tua dan a khat vei ciang kapkawp thei e. Tua pen tua sungah koih suak leng hoih ding maw, ahih kei leh ei muhna dena na cih khat mate, ei muhna hi leh hoih zaw cih khat. Hei, kum 3 ciang ahih leh bel pen mate, ekbuk ah mei na mitsak ciang a mah lau ding ahi ve. Tua tak ciang a pen nang i a gamla lo mun khat ah maw, nang zong mu veve ding e maw. Ahi hang a, amah a kia a lau loh nading mun khat ah, amah khat bek hi lo, nang inn lim ah na om leh an buk kong ah cih dan e maw, nang i muh zawh nading mun ah koih ding thupi. Ina pen amau time out na koih tak uh ciang a thei ta ciang pen kong kap kei ding uh hi mai ve, a gol tak ciang a e maw. Ina kinek, ina khat ci kei ding uh ki bang hi a. Hong kingeksak, ina hong lum kei ding ina hong ki bang hi a. A hiang a pen time out na koih veve ding thupi. Bang hang hiam cih leh tua a kapna pan a nang hih kei lecin pen, tua dan hi leh mailam ciang a tua cih leuleu ning hi cih na dan a na na thei khol pah ding e maw. Hi na nang vai lian a, nang i case a lian a bang hi leh pen nang i omna gei lam ah koih zaw in la maw, time out mun pen laih in la maw. A mialna mun ah hi lo e maw, mialsak amah kia om leh pen lau ding ahih ciang a, nang tawh a gamla lo mun khat ah koih ding. Ina a kap kei hang a koih veve ding e maw. Hih suak ding thupi. A hiang a mun laih in la maw, zum suak lecin hoih in teh. A kitel hia? Aw, ina ei gei khat a koih leng la, amau lau lo, awlmawh lo ci diam a. Tua ciang ei khat ciang i nuih za thei. Hi lua, hi lua, i nuih za thei, kei zong e tua ci. Ciang a, themkhat thi yauh lo hiam, ci khat mate. Nang i nai ka cih tak ciang a, nang i pam lian ahi lo e maw. A hiang a nang sang a gentehna na, inn lim bang hi leh maw. Nang pen na TV mai ah om na hih leh pen, amah pen nang tawh a gamla mun penpen, a hiang a inn lim sung mah ah cih dan e maw. Tua mun ah koih ding e, nang i gei lian hi lo. Ina hi mai ve, amau hong nui kei na, ei zong i nuih za thei mai ve. Ina khat vei ciang amau hong ciam nuih thei zel e. Tua ciang kei zong tua ci ngei e, ka tapan zong tua ci na, tua hun tak ciang a pen nuih lo la zong pen khan khat ah kei va pai ina nui phot. Khan khat nui khia tak ciang a hong pai khia kik leuleu e, a muk lam ah pai ina va nui khia. Tapan a pai khia kik. Cih dan. Naupangten bel tua ci den kei mah, amau ngian tampi tak nei uh na maw. A nam tomtom tawh hong sit un teh. Tun bang ko bang hi leh, ka omna hi leh apartment ahih ciang maw, themkhat neu pian e, neu ciang kinai lua sa e, ka hih ciang tawmkhat ka cihna hi tua. Lungdam ei. A thupi pen maw, a thupi pen a kinai le a kihal hi lo zaw ina pen mate. Amah a kinai hang a pen amah hong din khiat a mun khat a pai pohpoh le pen mate. Koihsak, koih kik ngiat ding, a omna mun ah maw. Koih kik ngiat ding. Hih mun ah na dan thuakna pen hih mun hi. Ci a theih nang a koih kik ngiat ding. A hiang pau bangmah, pau lo ding e maw tua sung teng. A dang hiam hia? Tua time out tawh kisai na ken hua Victory bang a sang na, sang a te i ahih dan khat uh ka mu. Hia, biakinn liante. Naupang lak ah ka sep ciang a, hua time out koih uh pen. A kigamla zong tuan khol kei ci bang dan koih na. A la te ban a mai uh omsak in a. Mun khat ah tusak lian, tusak le tusak in a. Tua tucip minute 3 ahih leh minute 3 sunga mi tawh a kiho a, a ke mi tawh a va taikhial leh a time out hun pen ki extend, kibehlap. Tua ahih cianga tua pen ut het lo mah uh e, time out pai ding ci leh kap lian ci zong om thei in a, san mana kap zong hi tuan lo. Pawlkhatte lungtang phalua kisa, sat leng ente ta ke ci. Sat lo hang kap theihna tua. Tua i cia tua nam khat maw, tua cianga den na ci. Amau khat uk mahmah gentehna na, bang ci pak di. Amau uk bang cartoon khat ci pak ni. No en sak in a. Tua leh hih na hih manin a cartoon net pen tuni en thei nawn lo ding. Ai ke tuni na phone zang thei nawn lo. Tuni TV en thei ve lo ding ci a. Amau i a te yuai bang ci a, a kum tawh kizui a hihna maw na. Tua kei bang tua ekbuk sung khawng a mei khang mit a time out piak pen kei bang hoihsa keng maw na. Ken bel tua zong zang ngei keng. Ken time out ka piak cia khat veivei teng dan piak pen bang ci hiam ci leh hi lai. Hih cia ding cipsak tawh ei muhna lian mah kigamla lo ve, hih khawng bang khat in a. Ding cipsak in hih cia minute 3 bang dingsak, khut zepsak, ai kei leh hih cisak. Hih ci in a ding tawh hih ci din lel ahih cianga tua pen amau nuamsa lo, naupang khat pen a om mawh lo mahmah zawng no a bang khat pen hih minute 3 khawng dingsak le haksa sa tua. Tua khat vei ka kidan piak uh pen push up hi nia. Bangzah vei? One, two. 15 vei bang hin dan pia la hi si amau la phattuamna ngah si e maw. Hi lo e maw, tua dan zong om. Ai khat veivei te dan ka piak te ei bekbek 100 vei a to ci. Ei mate. Atsak in a. Ut het lo e tua pen, ei pen lot ngah lua e, amau pen siam lo le lo cianga. A nuam lo e hang 100 vei en simsak ciatciat in a. Kigamlat kul lo tua pen maw. Cih dan e maw. Naupangte ai thei kei lo. Hih cih khat bekbek ciang kang kitsuk khat bekbek 50 vei sak lecin a thuman nop lo teng ci na yang. Hih cakte tente te sit kik in a en leng. Tua zong lamtuam khat hi cih kei bang Sianlunte unau ka bawl dan khat tua dan hi na. Tua dan bang khat to ing. A thupi a pen mate. A thupi a pen mate. Pongman a hih ding thupi. Pongman a hih ding thupi. Ina a thupi leuleu nambat nina pen bang hiam cih leh sat kul lo a maw, naupangte thuman na nga tua dan nilan tampi tak om. Cih tua tegel maw. Tua hanga time out cihte a kilap hih dan piakna nono. Tua Sia Kham Nong gente kizang thei lua ina a thupi a bel pongman a hih den ding uh thupi. Nu in dan, a pa in dan pian, nu in a hehpih luan va kai cih te pawl. Kingah lo, kingah lo he. Hi mah, nupa sungah zong pen mate dan na piak ding uh ciang pen nupa kiho masa khol ding. I dan piak ding, hi dan hi cia maw, na nih uh a no na kithukim ding uh thupi. Pa na dan. He. Nupa kitot hanga pen, hi la, hi dan lian a pen, tua dan hi lo, ci na. Kinei. Ina, hi mai ve pa na pen dan pian a hiang a nu na pen, hehpih lua, huai lua ci khong a va gen sia lo ding e maw. Tua hi le pen dan piakna pen thi yau lo. Tua na ma a, nu na dan a piak lai taka, pa na pen, tua a dan piakna a susia nanga va hi le pen thi yau nawn lo ding ai ve. Tua ciang a nu le pa, lim taka dan piak ma a maw. Hi dan a hi ding hi hang. Nu na dan pia ta le zong, pa na dan pia ta le zong pen kibang hi ding. A kibat ding kul. Tua ciangah dena kong gen mangngilh khat a zong bang hiam cih leh hih immigration lamah hong pai tak ciangah pen ei i min pen bang a, bang pen a pen formal pen hiam cih leh, nong pai ciangah I-94 ngah hi veu cin mate. I-94 sungah na min pen US te a dingah official min hi ziau ai ve. Tua hi ciangah na I-94 sungah min kumpite na maw sang na kah tak ciangah na sayin hi ta leh, Social Security na siauh tak ciangah na min hi ta leh, driver license na siauh tak ciangah min hi ta leh, a vekpi a pen na I-94 pana hong tung ai ve. Tua hi ciangah na I-94 pana na min pen maw, na zat, pongman a na zat den ding thupi. Ina na min pen zan lama Kawlgam a pen tua dan hong kici, a UN min tua ci, a hua min tua ci, cih pen nawngkai mahmah ai ve maw. Tua pen, hei, tua pen gen zong kul nawn lo bang hiam cih leh US na tun tak ciangah nang i official min pen bang hiam cih leh, nang i kumpite kiang na lak na I-94 min pen bang hiam cih. Bek ai ve, tua ciangah pen amau i kumpite i mit sungah, kumpite i sayin sungah pen nang i min official min pen le na suah ni, na min, bang gam mi na hihna nong tun ni kum, tua tak khempeuh pen na I-94 pen official hi ziau ai ve. Tua ciangah tua bek mah zat ding thupi bang hiam consistency maw. Koikoi a na pai ta zongin ah na min pen tua mah a na hih den kei ding thupi. Tua hi kei leh pen mite bang hiam ki a lungsim nak siasak ci ding hiam ki yaw thui mang gop ding in a pen mate. Mailam a ding a pen tua nang na min tua ci ve ci bang hang a tua na min bang ci hiam ci ong cihna om nawn lo ding hi ve tua leh na I-94 pan a na min pen zong suak lecin maw. Dang dot na bang hiam tua tawh kisai. Tua ciangah hiah US lamah i pai tak ciangah pen mate, khemsa a US ah na gente pen mate amau, Malaysia na om lai-a na thugen khempeuh US na tun tak ciangah tua fa teng khempeuh US ah kipuak kai ve. Tua ciangah Malaysia ah na gen ciangah nam khat, US na tun tak ciangah nam khat cih dan a kikhem thei lo. A kumpite pen Malaysia a hong sit kumpite pen zong US kumpite mah. Hih lam na tun tak ciangah na green card siauh ciang hi ta leh, citizen na siauh ciang hi ta leh, a en kumpite zong pen US kumpite mah. Innkuan na sap ciangah zong hi ta leh maw, ahih kei leh na kitenna na zi sam ding hi ta leh cin, ahih kei leh Kawlgam ciah kik a nong pai kik hi ta leh zong maw, US na suah mateng, US citizen na suah mateng khempeuh pen tua a kumpi khempeuh pen a kibang ahi ve. Tua ciah na lai khempeuh, Malaysia na lai khempeuh a vekpi a pen US a tung hi na. US kumpite pen tua Malaysia kong tung pai laitak a ka zi pen tua cihna, a hiang tuna pen a dang khat pen sam nuam ing cih khawng kingah hi lo. Tua pen bang hiam cih kumpite a khem a kingaihsun ahi ve US a maw. Ina tua pen kumpite na thei le pen kumpi khemna maw, US benefit na ngah nop mana US nong tunna pen a theih le pen nang i na US status zong kiphiatsak thei ding ina Kawlgam hong kipuak kik thei lai ve. Ina tua pen a lauhuai mahmah khat maw, kumpite khem dan. Ahih kei leh a khem a hong ngaihsut khak zenzen ding uh leh cih dan nangawn zong pen a lauhuai mahmah thu khat hi cih tua khat hong gen nuam ing. Ina Kawlgam dan a bang ei a phit lo a kikhem ziauziau thei hi lo e maw, ut bangmah kigen ziauziau thei hi lo. I gen khat pen a tua mah hi cia i gen suaksuak theih ding pen US te i bang ei a na credibility uh pen tua dan ahi ve. Min a kikhel nuam a na om le pen, taya yong ah lai ten kul maw, civil court a maw, min khel nuam ahi le pen min zong bel kikhel thei mah ahi ve. Ahi hanga taya duci te na na min khelna pen hong khunpiuh ding, hong tabawtu ding, ina tua le na min thak pen hi hi ci a mei hong thoh mateng kikhel thei lo. Tua ahi nanga pen upadi ina pen na min na khel nuam le pen nang hiteng, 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 hiteng kisam hi ci hong gen ding uh ahi ve. Tua teng na lak zawh a taya duci ina hi mai hiteng a man mah hi cia hong cih nak le bel kikhel thei e maw. Tua ahi kei le bel ut bangbang a kikhel ziauziau thei lo. Suah ni khong ut bangbang a kikhel ziauziau thei lo. Siama Lun, ken khat hong don ning maw. Ei pen citizen hi kei ta ci aw. Ina ei mawhna khat nei, citizen la hi khin si mawhna khat nei in, diaka kumpite khemna ci mate i immigration tawh kisai ahi zong i khemna, kei khemna khat peuhpeuh a kitheih khak leh khat maw. Tua pen a citizen a tan kik thei hiam cih tawh kisai ei mite theih dih hoih sa ing maw. A taktak pen US citizen i hih khit nak le bel, immigration upadi sungah ki-om lo ahi ve. Ahi hang US a pen bang ei a law khempeuh ah exception om ci. Ahi hanga pen khat a pen bang hiam cih leh nang US citizen na ngahna a hang pen maw, a khemna hanga na ngah a na hih khak zenzen leh tua na khemna a theih kik leh pen US citizen na hih khit hanga na citizenship pen kisongsiau thei ina kumpite na na citizenship hong lakkhiatsak kik ding ina nang hong deport kik thei ding. Tua pen hi lua. Ina citizen hih khit tak cianga a siang khin cih dan hi tuan lo e maw. A man tia citizen suak a hi suak lecin bel a siang khin ta hi lua. Ahi hanga na citizen ngahna lian, a kei le hi US nong tunna lian pen ahi lo khat a, na khemna khat tawh hong tung ahi le bel cikmah hun a na citizenship pen safe lo. Tua khat lauhuai kidop mahmah ding khat thupi mahmah hi ci. Tua khat zong gen nuam ing. A dang om lai a. Tua khit teh, bangcia pawlkhat khat tenah kum 10 sung mate, thunawngkai om phial leh zong kum 30 bang, kum 30 hi kei, kum 30, 30 hi kei, kum 10 sung mate, kum 10 khit ciang bangmah thu kibawl khol lo cih pen tua pen a man hia? Tua pen maw, immigration tawh kisai ah. Man tuan kei, bang hiam cih leh immigration lamah pen maw. Immigration nong lut ngiatna pen a khemna i nak le pen mate kum bangzah ciangah a bei cih dan om lo. Bang dan case om ngei hiam cih leh, German tua Nazi khat bang pen mate, Nazi lai-ah pen tua Jew te a bawlsia khat maw, US citizenship ngah khin ta. Ina US ah kum 30, 60, 90 bang, a kum bang kum 80 val bang pha tai ve amah pen. Ina US ah om suaksuak. Ahi hangah a nung theih tak ciangah pen tua pen amah Nazi lamah a pa na na hi ngei. Tua ciangah amah i US citizenship kilakkhiatsak. Tua pen German, tua pen a thupiang case a man a piang taktak thu khat ahi ve. Tua ciangah cikmah hun a maw, a bei ziau hi, hong bei ziau ding hi cih dan om lo. Tua ciang dena kong gen mah bang US kumpite pen khem nuam leng zong a kikhem zo ding hi lo. A kikhem zo vet ding hi lo. Tua ciang man tak mah a mate, a thuman thutak mah a limtak a hih toh suak ding a thupi mahmah pen tua hi. Record pen permanent a om suak. Nang i record pen zong pen i mang, ya, FOIA kici, Freedom of Information Act om ahi ve, FOIA. Tua Freedom of Information Act pen bang hiam cih leh nang mi khat i a chat lettang khempeuh na lak nop leh kumpite kiangah pen maw, tua request, FOIA request bawl leu cin pen tua nu tua pa i lai khempeuh pen, bang hia, tintaw le nang kiang hong khak thei kik ding uh ahi ve. Tua hi ciangah ken bang gentehna na pen, immigration case khat a ka client khat huh nuam maw. Ina ama i thu teng khempeuh thei nuam ka hih ciangah kumpite kiangah a FOIA request ngen ama thu tawh kisai. Ina aman pen bang teng khak hiam, a sawt vei khit tak ciang bang teng khak hiam cih leh Malaysia lai pek a a interview teng khempeuh, kua teng, a interview mi teng khempeuh, amah i gen teng khempeuh, lei tawh a at teng khempeuh, a interview pa i at teng khempeuh, a document khempeuh, amau i a panga a note khempeuh a vekpi a hong khak kik uh ahi ve. Tua ciangah a bei ngei cih dan om hi lo. Tua ciangah nunga na gen, Malaysia na gente uh pen, hih tengah zong pen a thupitna pen tua ahi ve. FOIA maw. Na information pen a om suaksuak, a om suaksuak. Tua ciangah kidop mahmah ding thupi. Khat hong dong lai ning maw. Mi khat pen hih US ah O tawh om ding ci ni maw. Ina ama O tawh om ina a zenzen a, asylum siau ci mai ni e maw. Asylum zong ci peh bak kei ni. Gambelhna siau. In tua khit ciang ina tua pen a granted thei diam, a ki granted thei diam maw, nambat khat. Tua khit ciang ina, ama citizen khat a suaksa khat tawh teng leh tua pen a status a kikhel thei diam? Ei mi, gamdang mite maw, tua kong dotna a hang pen, kei ka lawmte khat, ka seppihte khat amau Benete hi ina, a lawmpa pen amah O tawh om hi ve maw. Ina amau kiteng, tua a kiten khit ciang aman amah a di file sak in tua pen amah Guatemala te hi ina amah tua pana visa va la thei ina, tua lem ci ni maw, tua i cianga tua mah bang tektek in tua i kei leh, ya, ei, bang ciang i Kawlgam mi ai zong gamdangte le, ya, i lete nute ci mai ni maw, tua pen i khon a i kibang lo a hiam ci khat maw tua. Tua pen amah case by case hi, amah case tawh kisai. Overstay pongpong pen no i visa pen a ciaw ta maw. Overstay hiam ahi kei leh, na visa ina pen nang student hi ina, student ahih leh pen na kisem thei lo hi ve pua. Ahi hanga a pua na sem a, na visa tua i ca culun na hiam? Ci a namnam tawh kisai e maw, bang hanga nang i visa pen culun na hiam? Tua cianga koi gam pana hong pai na hiam? Gentehna, visa a kisam lo gam pana hong paite ahih leh pen a namtuam, visa waiver gamte ahih leh pen a namtuam khat om cih dan ahi maw. Tua ciang case khat le khat kibang kei. Ina pawlkhatte pen hi mah, overstay hi ina, hih pana kiteng, ina visa ngah nanga pen US pana kisiau thei lo, bang ciang ama visa hoih lo hi cianga. Tua cianga a gama a ciah kul, ina taiyong pana a lut kul, tua lo ngal kingah lo, ci, tua dan zong, case zong om. Ina case khat le khat kibang kei, amau i bang hia, ama i status tua laitaka bang hiam, a overstay i status bang hiam, bangzah vei sawt ta hiam, koi gam hiam a pai ding maw, cih khawng tawh kisai inteh. A teisei a kigen thei kei. Tua cianga overstay khit cianga asylum kingah thei diam cih pen zong a case by case tawh kisai. Asylum pen bang hanga pia uh hiam cih leh, nang pen, credible fear of persecution based on bang hiam, chet ngai ve maw tua nationality, race, religion, political affiliation and a dang khat bang hi maw ka hia? Belonging to social group cih khat hi maw, ka ding hiam maw. Tua nga ah nang pa ding. A pa khit cianga nang pen, gentehna Kawlgam bang ci mai ni maw. Nang i dan na ngahna pen gentehna Tedim ci mai ni. Dan kumpite pana dan na ngahna pen Tedim. Ahi hanga Tedim ah om lo ding ina, gentehna ina nang Zangkong ah om lecin pen hih dan na thuak diam, na thuak nawn kei diam cih khawng zong en uh e maw. Tua cianga asylum ngah nang cih pen a kingah ziau hi lo. Tua Tedim ah pen dan ngah ding, dan kumpite na ong nawngkaisak thei. Ahi hanga Zangkong na pai tak cianga ong nawngkaisak thei nawn lo ahih leh pen nang asylum dinga nang qualify nawn lo. Suak bang hiam cih leh nang i pit dan na ngah nading mun ah sanga na pai theih, a dang na pai theih nading mun om, a safe nei a om. Tua cianga nang a ding asylum, US asylum kipia thei lo cih dan. Amah bang hia, a case by case hi leuleu tua zong maw. Nang i a case bang hiam, nang a ding a lauhuai hiam, na lauhuaina thu pen bang tang hiam, a kua hiam, nang hihkhialh nang a hiam, ahih kei leh nang a huh thei ding a dangte a om hiam, cih tampi tak om amah. Case khat le khat kibang kei. Tua cianga ngah nang zong bel haksa maw asylum. Lungdam ing. Hih a nunga khat om. Lian Cing. Okay. Okay. Dot pen citizen suah khit cianga kum a kikhel thei diam maw? A tomno ang gen leng bel kikhel thei lo. Kikhel thei vet lo. Na khel, kum na khel a theih leh, ahih kei leh na khel leh pen nang a dinga pen kumpite na red flag lian ahi ve, nang tungah red flag hong koih lian ding uh. Tua leh bang hanga na kum khel na hiam? Nang na pate, na tate zui nuama na kum short na hiam? Ahih kei leh nang kiteng nuama a zi tawh bang hih nuam ahih ciang na kum khangtosak na hiam? Cih red flag pen kumpite na chetchin nang i file tungah red flag koih pah lian uh. Tua ciangah lauhuai mahmah hi ve. Ina tua dan pen ken khel nuam ing cia na gen loh hanga maw, khel leng a hoih tam maw cih dana na dot nangawn zong pen tantaya ahi ta amau kiang. Tua cia tua na dot nangawn zong pen a yashite na thei leh ka cih cianga sang na kah tak cianga na siaten thei leh, ahih kei leh zato na kilak tak cianga a nurse ten thei leh, ahih kei leh BMV, tua na license na hih tak cianga license na siamten thei leh cih dan maw, kumpi lam khat peuhmah tena tua dan pen thei kha zenzen leh mayong tengah ahih lian leh nang i file ah pen flag lian ding uh hi ve. Tua cianga kum khawng pen a kikhel thei mengmeng hi lo. Khel ding zong hi lo, khel huai zong hi lo. Bang hiam cih leh kum le US a bang pen maw, nang i identity pen bangin ah man hiam cih leh nang i min zong bel mi khempeuh in thei maw, nang i kum le na social number tawh identity theft kingah thei lua hi ve. Tua cianga suahni like cih khawng pen, suahni cih pen thupi mahmah, mate number ahi ve maw, identity thupi mahmah khat hi cih tua. Nang i suahni khawng pen mun khempeuh ah at lo ding, na social security khawng pen pia kawikawi lo ding. Online khawng ah pen na siauh tak ciangah pen maw, pawlkhat na social security khawng hong dong thei ci leng pen, cikmah hun a na theih loh mite kiangah na suahni a kum social security number pia vet lo ding. Bang hang hiam cih leh tua nei le pen nang i, nang kihansawn dingin ah credit card khawng nang min tawh siau dingin ah na credit khawng hong thih thei ei ve. Ina tua dan identity theft a mi tampi tak om. Tua ciangah tua pen maw limtaka kep det ding thupi. Social security card zong pen nang tawh keng den lo dingin ah, ina na number bel thei den ding. Ahi hangah ina kem ding maw, a safe mun khat a kem ding. Mangsak lo ding, bang ci leh ngah kiang nang pen haksa. Na nungah khat, khat. Siamah, na khate hi ei Kawlgam pana kum tam khin a hong tungte maw, ci mai ni, pau haksa sa cio, citizen phi di haksa sa. Tute pen a tate un citizen a ngah ciang a nu le a pa bangci a huam kik thei diam, tuni la na om tam ci khat maw? A nu le pate pen kihuam kik thei lo. A nute pate na pen a tate kum 18 a phak ma ahi le bel huam kik thei ve maw. Ahi hanga tate na a ngah khit tak ciang a nute pate Mangpau thei lo hanga huam kik thei lo. Exception pen neu mahmah bek om, Mangpau na theih kei le maw. Medical exception number khat. Medical exception pen bang hiam cih leh, siavuante na pen nang i natna pen, nang i natna pen, a bulpi pen ina pen language a thak sin nang hong hanta hi, hong sinsak theih zo nawn lo hi, ci siavuan hong gensak tua bel om khol lo ei ve maw, haksa mahmah ei ve. A number nihna a bang exception om hiam cih leh, green card na ngah pen Green card na ngah khit zawh ciang lian nawn kei ngei, kum 20 a phak khit, kum 20 pha khin ding in ah, nang i kum pen 60 pha ding hiam aw, khat hi ngel ve aw. Ahih kei leh green card na ngah pen kum 10 hi ding in ah, nang i kum pen 65 hiam aw, khat hi ngel ve aw, tua dan khat maw. A USCIS website sung om inteh. USCIS website ah a tihciah mate a kum bangzah kum hi ding. Green card na ngah zah bang kum bangzah vei sawt hi ding cih om inteh. Tua ciangah bek, Manglai na theih loh hangah exception tua ciangah bek kingah. Tua lo khempeuh bel pen lo Manglai bel phei kul. Lungsim man pha lo ahih leh bel siavuan letmat in a mate. Siavuan te na pen hih a lungsim bang hi a, a mental health pen bang dana, a language a learn nang pen ong affect hiam cih khat. Again, dik ko. Khat lai a maw, dena min vai na cih pen tun ko hi leh I-94 min thak nei ci mai ni. Tua pen ka min lui uh sungah kihel kha lo. Ina tun bang mun dangah pai ding a kimeiset nuam hi leng, koi pen tawh kimeiset leng hoih zaw ding? Na I-94 min. Tua tamzaw pen ei min taktak tawh kitam pai zaw e, company khawng ei zong a maw. Hi lo, na sepna khawng mah khawng hi leh pen na I-94 mah tawh na pai ding uh ei ve taktak maw. Bang ci leh company a na sep tak uh ciangah pen bang tawh kizom suak hiam cih leh amau na company te na pen na social number uh en ding, na social min uh en ding, ban pana na income uh hong pia ding, IRS te kiang na tax ding uh tuin ding. Cia kumpi te tawh tampi tak kizopna tam ahih ciangah pen na I-94 pen nang i official identification min. Hi na, na sem ta zong, sang na kah ta zong maw, registration ta zong na I-94 min mah hi na zat. Ka cih nopna i hih company sungah form phihna te hi lo maw, ei mimal kimeisetna ci ni. Tun a diak bang a pawlpi bang hi leh ei ID min tawh, min taktak tawh cia nih khen se ei ve. Nang i ID min, I-94 min mah, US na tun nak leh mate. US na tun nak leh maw, na official min pen na zat suak det ding thupi, nang i na min a lui pen document hi tangah bangmah om nawn lo ahih ciangah pen nang i na I-94 pen nang i official document hi ta hi ve. Tua ciangah hih ei sung a cincin nangawn zong maw, na min taktak tua hi, na min taktak lo tua hi cih pen gen daudau kul se lo e. Na I-94 pen na min hi pah hi ve. Bang ci leh tua pen official min tua hi pah. Tua pen i minam bup a mate i zat theih ding khat ka lunggulhna hi na. Tun bang kete da misi bang om ka khuapite bang mate a min, ID min pen masasak in a, tua ciang ama min taktak pen a nungah hih kik cih dan khawng e ki om maw, hih i singlamte tawh i suan dan. Tua in a tun bang hi leh kei ka min bang Khai Sen in a, ka minpi pen Kam Za Kha hi na. A tamzaw ka lawm luite na Khai Sen tawh thei lo tamzaw um pah cih dan hi na. I kimeiset, ka min tua hi cia kimeiset, kipulak phat kikul diam mate. Hi mah e ve. Cih khat maw. Hi mah, hi mah e ve, tua pen mate mi khempeuh kiang zong gen ding zong thupi na maw. Hi mah, I-94 a min pen nang i, na neu lai a na min tawh a kibat nawn kei leh pen, hih dan a dohkha teng tung thei ding hi teh maw. Tua hi ciangah na min hi a nong pai ma na pen a min man pen a min man amah koih suak pah maw. Tua hi leh pen tua dan a a nawngkai sia kul nawn lo hi ve. A nawngkaina pen bang hiam cih leh I-94 ciangah pen a min dang khat kikoih nuam se ahih ciangah hi ve maw. Tua hi ciangah tua min dang khat koih nuam na hih leh I-94 tungah na min pen lamdang, namdang ding ahih leh mate min a dang khat ahih leh nang i consequences pen US na tun tak ciangah pen nang i thuak ding teng pen hih dan ding hi ding hi cih pen latkhansa a koih kholh ding thupi. Bang hang hiam cih leh hih dan a na min na laih khit tak ciangah a kithuak teng pen hih teng mah hi ve maw. Tak gen ning ci leng e. Tua ciangah nang min laih khin ta na ciangah hih teng na tun tak ciangah zan lamah dan a hih kik nuam si nge cih dan om nawn lo. Kihih bibiai thei nawn lo. Ina US i tun tak ciangah na khempeuh pen mah tihciah mahmah e. Upadi ta maw na khempeuh pen tihciah mahmah e ciangah I-94 a na min tua dan a na hih ding le zong pen tua dan a mah om suak pah ding. Tua ding thupi. I min taktak ahi mate, inn lam pana i puak pen I-94 ahi lo pen nusiat dih mai lo dia. Hi mai, hi lua, hi lua. Hei, hi. Tua le tua tawh kisam nawn lo dih dan ahi maw. A tawp nai. Pasal nei nang kei ni na. I Kawlgam ah va ciah ina citizenship khitna Kawlgam ah ciah ina zi va nei in a kum banga a zite nusia, a pasal nusia cihte pawl pen i Kawlgam ah kiteng lo dina hih tengah kitenna bawl thei diam? Tua hi leh hih tengah a om thei diam cih khat mate. Hih America pana va ciah in a citizenship khit mate. Ahi hanga Kawlgam ah kitengin a zi pen a kuma nusia pikpek hi ven maw. Tua pen hong ciahpih in hih tengah a kiteng thei uh diam cih khat. I Kawlgam US te i a law pen bang hiam cih leh, no i kitenna mun ah maw, tua bang Kawlgam ah va kiteng ci leng maw, Kawlgam ah na kiten pen tiwin aih nak leh US te na pen no pen a kiteng mah hi cia let khan ahi ve. Ina a zi pen US ah hong pai loh hanga maw, US ah a om loh hanga pen US kumpite na pen amah pen kiteng khinta hi cia ciamteh uh. Bang hang hiam cih leh Kawlgam ah a kiten pen tiwin aih cianga. Tua cianga a kiten pen hih tengah zong legal veve ahi ve. A kiteng hi cia hi ve. A zi pen Kawlgam ah a om hi veve. Ahi hanga nupa hi veve uh. I ka kong dot nop pen maw, i amah citizenship hi ta hi ven mate. Tua pen Kawlgam ah a kiten cianga a kum banga nusia phot hi ven maw. Tua pen Kawlgam ah kiteng lo dina hi a hong paipih dingin a hih tengah a kiteng thei uh tam ci. Aw. A kiten ma un ah maw? Hei, a kiten ma un. Aw, Kawlgam a kitenna a bawl ma in hih a hong paipih dina America a kiteng thei uh tam. Hei, US upadi ah zong tua dan om e maw? Fiancé visa tawh hong pai hiam? Ahi kei leh maw, amah zong visa khat peuhpeuh tawh hong pai ina hih teng hong tun tak cianga, fiancé visa khat om maw? K-1 visa ci immigration form te khat lah. Tua tawh a zi sam thei ding, a zi ding pen sam thei ei ve. Tua khit tak cianga zong, fiancé visa hi ta kei leh zong pen amau visa nam tuamtuam tawh US hong kitung maw? Hong kitun tak cianga US a tun tak uh cianga amau kingai uh ci maw? Tua cianga kiteng thei uh. Tua cianga US citizenship kisiau thei. Ina tua dana piang thei hi luai, kingah luai. A nam immigration law sungah nam tampi tak om. Okay, I'm not kei mate. Ale. Oh, ya khat om lai nungah. Mic kong bang khat dia. Bang cia. Oh, oh. Ong dong le. Na khawl pak aw tawm vei. Tua dena na gen tua FOI maw, Freedom of Information Act pen i ya zo in i pull out na ve maw. Tua pen lawyer te tawh pull out ding maw, ei ko dang pull out ding. Ken dena USCIS website ah pai a, tua dan, tua dan, ei le ei ki pull out thei dan ia le. Ka case te thei kik nuam leng maw. Thei, a form sungah amau kuat tengin ah siau thei. Bang teng kisam, na lak nang a bang hanga cih khawng mate, a reason tampi tak form ki fill up kul. Form ki fill up dingin ah tua kumpite kiangah tua ken FOIA request nuam ing cia lak kul hi lel. Ina nungah kei hi a bel a Sydney a nei tawh ka hi hi na mate. A hianga no khat le khat kia kingah hiam cih lian bel a form sungah en leu cin, tua tengah a requirement teng om in teh. Thei lian keng. Tu laitak bel maw, thei lian keng. Lungdam ei le. Hei maw. Kingah lo dan ai tam maw. Ci dan hi. Lungdam peuhmah ei le tua le. Hi dan a. Lungdam a mong in. Tua ei le maw. Na lungduaite ta un la. I a tom thei na bang khan i dente i ma, i vai zong om tua i cin a. Thang a hang ka lungdam peuhmah. Pawlkhat ten hih pen khavai lo hi vaw ci a gen pawlkhat ten hang khavai lo ci hang pet lo a nisim nai sim a an nek tui dawn dan a i neih to khat ei te maw. Thupi mahmah i te na thuak tei ta lai vaw le. Tanang don dam bang e. Nu le pa citizen a suah khit ciang mate kum 18 nuai ah i tate pen a lulua citizen suak ci leng. Tua pen i tate a dinga citizen i siauh khit laidalpi a ngah ciang beka i tate pen citizen maw, ahih kei leh tua lai i tate in zong tua laidalpi a ngah ma mate kumpi zum ai zong, form khat peuh i fill up ciang laidal a ngah nai lo hang i tate pen citizen kici thei maw cih khat maw. Hei. I siauh gentehna siau leng pen tulval bang bei ahih cianga maw. I tua siau lo a passport kong siau leng zong i tate na citizen mah ngah maw cih. Nute pate na pen citizen a ngah nak le mate hi mai ve, tate kum 18 nuaite pen citizen automatically a suak uh e ve, citizen mah hi pah. Ahi hanga pen ei lama document i neih nang, evidence i neih nang thupi e ve maw. Ina tua cianga form, a dang form tata om maw, naupangte a ding siau nang pen tam zong tam man mah e ve. Ahi hanga a best practice dinga mate a hoih zawk na ngai maw. Siau leu cin bel tei cha zaw e maw. Tua le nang a laidal ngiat zong na neih ding uh thupi e cianga. Tabo in automatic a bel kingah mah. Ahi hanga khat veve cianga kumpi zumte na bai tak cianga kumpi nasemte khempeuh na pen immigration thu pen thei cian lo uh ei ve maw, pawlkhat tena. Tua ahi cianga amau kianga na sinpia hanga pen amau na thei lo uh ahi cianga pen na gengen hanga pen amau ong pe nuam lo lel ding uh. Ahi kei le amau thei thei lo ahi cianga pen nang bang hia na siauhna pen ong khaktansak thei ei ve. Tua ahi cianga document tua na form ten in la mate tate a dinga. Form ten in la a certificate ngah pongpong lecin, ngah pong nang i evidence khat a nei khinsa suak ding ei ve maw. Tua tama passport siau lecin pen tua zong a nei suak ding, passport zong a nei suak ding ina khat a man na zong pen nanga khat a om den kei suak ding ei maw. Tua cianga a kisama a requirement bel hi kei. Ahi hanga highly recommended ci leng maw. Siau ding bel hoih pen. Hoih pen ci ong gen nuam ing. Leng ni a dana dot ding khat. Mangngilh ta ia. Tua Khai Sen i gengen pen amah a gawk leng kei bang ka min pen ken Khai Gen Pu ci dan, ama le nenglam gen hi le dan a khat na lo ciang a gen puang kithei zaw cianga tua hi zum khawng le tuamtuam a sangkahna ci khawngah gen puang kisap theih nadinga min neu e cin tua Gen Pu ci e maw. Tua dan pen ken tama ei Zomi sung bangah zong i minah Kangpa het lo napin Pa Kang, U Kang khawng kici lel a minah Kangpa het lo, Neu ci khawng, Bawi ci khawng om ahi ve. Tua dana i gen theih nading amau lam pana ong san theih nading a om diam? Tua pen nickname hi lalai ve maw. Ka minpi pen tua hi, ka nickname pen tua hi ci hi lalai. A hianga na nickname pen official min hi lo. Maw, khenteih dingah. Nickname a na gen nop leh ka minpi pen tua hi. A hianga ong kisap cianga kei pen gentehna na Lun No ang kisam ci mai ni maw. Ka nickname pen Lun No, a hiang ka official name pen tua hi, Lun Kham Phai Pa hi. Cia dan ahi maw, tua dan a gen theih ding thupi. Min neu pen official hi lo e ve. Min neu bel nickname hi lo. Okay. Om nawn kei mate. Okay, lungdam pek mai le. Lasak ding cian lai hi lo ei maw. Cia ke nupi sak. Nidang a unau a sak bang pen hoih kisa lua, ngaih kisa lua i cianga maw. I mite na Mangpa siamin, Manglai siamin, la siam lai cia a kipakta mahmah ko zong Grace a ka kihel cil un amau pawl a sudaw amah i ve maw ina. Amau nau teng mah ta tua a sudaw zamnute ta amau a sakhawm den hi na. Tua cihna i Topa min phatna cihna i kha le lungdam mahmah, lungdam mahmah, khatvei khut betna pia lai dih ne guai. Kei bel Sydney zong hi keng ina, heng Sydney te tawh kitam muh pianin khamtawng habawh dan hi ing ina kei bel. Khamtawng zong hasia wan kah ngei lo napi in habawh to mang ci dan khat ina piangpiang bilbel ina. Suah ni, suah kha, suah kum tawh kisai bel a omsa pen mah na mang mai lo, kuamah mah na zum ah va gen nawn vet kei un khek ding cih pen ken tua hoih takin ang gen nuam mai ing. Khel sawm nawn mahmah kei na koi ah. Ei le ei, i kei luphum teng phek le khe nawn kei ni cih khatna ang gen nuam ing. Tua ciangin dena Khai Sen gen khat, hua min tawh kisai, i min khek khit ciang bel zong i kilawh deuh thu khat ci ni na. Yang tuna hih lai-ah ko ID min le min dang ka cihnate uh bang om hiam cih leh, i paipih dena i cih takah nickname dam i min no khat a om mai ve. Hih pawlpi sungah gentehna min khat pen kua om hiam cih leh i upa Tawngpi, a minpi pen Go Khan Dal hi na, kilawhna Tawngpi ahi ve. Kisai vet lo maw te tua pen. Khatvei phone set inah Kim kiangah na kai pak sin aw phone ka cih leh ka kim un ah, hai U Dal na ci seisai nong inah tua le. Tua pen Tawngpi ahi ve maw na. In tua zong i zat dan siam ni he ko bel ei ci. Hiah sawma khat pete ci khawng a sumpi khat te ka hih sukna uh ah. Amau i UN min tawh kibang kha le kuaman kilot ngah zo nawn lo, sum kisimte buai ta. Tei cianga ko hua, ai cianga membership form a kipan hiah. slash ai kei le ei. Hong kidot leng nickname hi ta mai e. Mino a va ka kilawhna tua mi ci to mai. Amau Robert khawng Bob a ci lel ve le mate kisai le ci dan in. Tua hi thei ai ciang. Tua hi lel ai teh. Tua zong ha khat ah, ka zum min tua hin, ka min taktak pen tua hin, tua pen tua ci, ci peuhmah pen. No le no kigen nawn kei un. Ci tua nasep ka seuhpihte le zum ka paipih khempeuh kiangah zong a theih loh kal un a ka kigen ta. Pawlkhat ten ka UN min maw peuh ci mawk ing ci. Hi lai ten UN bel amau pa bai ci thei luai ci maw. Tua ci ken ka zum min na ci le ci lel in ai kei le tua koi pen maw na ci le ci lel in ci na. A kikho kho in a kikho siang zo nai kei ne tua kipan kuaman zang nawn kei ta hen. Na thu kimu le amen na cihpih te ve ua le guai. Amen. Tua ciang siamah man i dot leuleu citizenship, citizen te tawh kitekna tua O te tawh bang khat vai zel zong a gam tawh lian kei te in la i lawyer te nih le thum tham lo zong a kimuhpih kaih ciangin ah tuate tawh kisai khawng zong, amau hiah O tawm khin ahih ciangin hiah gam mite tawh kiteng dingin ah, bang khat ding. Tua khit ciang a ngah theih nadinga Mexico ah maw, ahih kei leh Kawlgam ah maw va paikhia phot ding. Va paikhia phot leh Mexico na lut nadingin ah visa kisam ci. Canada na lut nading visa kisam ding, na status hong kalh ding a ID. Kawlgam bek ahi ve visa ei a dia kul lohna maw, ei mite a ding. Tua leh Kawlgam va pai ding leh tan zong ah va siau kik ding, va lut kik lecin na ngah ding leh ngah lo ding pen teicia lo. Kei bel Sini Lun Kham hi keng in ah, ka sin hi keng. Upa hong kigente kei genna dan a, kei zakna ka telna hi, tua bel campaign kulna lua ka tel ahih ciangin, tua bel siangtak in gen thei. Man mahmah te tua bang dan hi mahmah te na. Tua pen US visa siau kik thei, ngah thei, ngah lo thei. Hiah gam mi khat tawh kei bang ka kiten hangin ah, tua hangin ah visa hih lai-ah ngah pah ding cih amah khan ciat om velh lo cih pen tua khat. Siate zong upadi khawng na kisin toto kha ci ciat ve guai khat veivei te nong theih loh kal ka theih uh tam dedek hi uh khat vei le. Siavuan vai khat vei le kitel zel le khat vei le la law vai khawng kitel simsim zel le mate cih khawng na om thei zel ve aw guai. Ina tua teng dan hi. Ina tuni-in ah hih lam tawh kisai-in ah i lunghimawhpi pen hong huh thei ding. Midang i cial kul lo a, ei a te mah in ah a free in ah hong pia ding. Ko tua dan consultation a cih ka pai uh ciang maw, Sydney te maw, 100 ka piak hun om, tua pen nai lang sung. 200 ka piak hun om. Pawlkhat ten hong lak, hong la lo, tua dan zong om. Ang tuni-in ah tua dan kila ding ci maw le nai khat a kimuh cil phot pen 200 hi na. Tua khit taktak a nai thau 500 hong la to le tuni-in ah i nai tha piak pen 1000 bang a tung khin pen mah ding ta ahih manin ah, hih teng khempeuh pen Jesu tungtawn free ngah i hih manin ah, khatvei Topa tua lungdamna mahmah in zong khutbetna Topa pia lai dih ni ei le, i vekpi-in a ding to ni ei le, lungdam mahmah ngei khai guai. Pilvai taktak sa mah ngei guai. Tua sungah na ciah zelzul lo bel pil hong sa ngiat ding. Denin ah nasemte tuni off day a late hih i khawmpi mahmah dingin ah Topa min tawh sum ngam ngiatte cia mi om ciangin ah i daih zaw deuhte recognition bawl ni cih khat pen tuna hih nuam hi. Hong naupang bawl na ci kei le na tu phot dih uh dinte amau hong dingsak nuam hi te, kua teng hiam kithei lo ding te. Sorry mahmah. Tuni nasem ding a kuan ding hi na piak kuan lo teng khempeuh na khut uh hong lamto lang dingto dih uh. Hong dingto zaw uh, sorry, sorry. Ya, a khual a te, ei, ka hong dingto, ding, dingto. Na tu nai kei uh, na tu nai kei uh, na tu nai kei uh, kua teng lai. A dang zong om lai, ka lai sai. Ya, oi lamah nusian, ka lai pakap le, amau zong a nupa uh a lai ei. Tuni nasem le, 300 bang ngah ding. Ka lai sai dollar 300 innkuan khat tang lut leh. Puan hoih kisilh zo ding hi bang dan hi pa lian he. Pa Khup te nupa, a lai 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 hia. Nu Lian tawh, amau tegel. Zan deuh a mo kha in a. Ka lai mo khakna tam khop bei ding ven tu laitak. Sum hong pai mengmeng uh cih ding te pawl laitak a nai ci uh. No zong 300 mah hi leuleu. Tua ciang na hua Nu Niang Dal Singpi. Ya, Tedim lam pana thei ding te na pa Kaikawi i tanu maw. Tua hi na. Amah zong 150 mai lungdam mahmah ei. Tua ciang na Pa Khambawi hia na khut na lam de upate khat mai leuleu ei, amah zong 150 tan mai leuleu ei. Zong a val mel thei lo Nu Niang hia zato pawl. Tua ciang na 150 mah tung sei leuleu. Tua ciang na hua lamah an hua na hua lamah na diangte pawl upate pawl a dena ka gen khat. Pa Tawngpi zong zan a kipan to den den a, Upa Pau Sum zong mu ve, amah zong black shirt ci sese ne ve guai. White shirt khong zong om le hoih ding dan khat hi ve. In tua zong hi na, 150, 110, 120 bangci khat, 200 kim khawl lai na, amau khasum tamte pawl tua dan hi na, ka gen laitan hua Upa Tawngpi zong paito hi na, na khutung lam dih uh, nang zong minthang ci tuni pian hi na, Tawngpi, na khutung lam hia Upa Tawngpi, na khutung lam uh, ko hang thei le lung ka gen na. Khuan la pawm ahi na, tua dan hi na, lungdam taktak hang e guai. I Topa mina sum ngamte Topa na zah tul then tham lang thuk kik ta e.